A very good morning mwanchu muligili Ogetembe TV Getembe Fama. Good morning. Karibu litukiriga lero liye Jumatano Wednesday edition mwanchu muligili ndonse sule kiguma morubinetu ali Getembe bugakire kiguma ndonse sule bono mambia mugoko manene nganyesae uito engoro utwanchete otoirelibaga na hadi mambia bono ekatumerelea sumuro bono mabua kire kiguma karibu kubono mpaka chinsa inye ndusanga mange kiguma enseme ntangani tutu sanga na kumanyanga ngayeyu bwatele to murubiga bono mambia ensemeli ya kabere ntuligelia magazeti ensemeli ya gatatu ntoswa sengambo na boigo ensemeli yo mwelio no somogo kumuyiga ekurunga limwe na nyoni ariko sawa yonsi nomurubili tukwaganeti twani mambia bono kulendenga aya omogo konalinga inchonsaligo tinde inchebweka. Good morning, karibu sana tuna baminto bono. Good morning. Good morning. Omwancho muligere na boigo mwancho mutegerere nje Matilda Obaigwa. Karibu sana so murubili wiga wetwani litukoria lero litukoria Jumatano. Onkora litukoria ili abasubati. Okay, ili abasubati. Mwancho muligere Ogetembe television no mwancho mutegerere Ogetembe FM nchenkuru kumatilda kemunto sorry kiagere watani ili abasubati. Ucheba gwereba mwaka njembe siokoroke bache tumbiri esiringione gabane senete women reputatari ili umusiete to musiri gutamocho korobwatandi umusio ke bacha liyongine lyake muntu mama njirendete yenze nenzezi. Okay. Alright, ekero okorogo ekero matilitago kwana ngali tukedeliero ndi abaswati likurunga Wednesday ekurunga WCW Wednesday Clash Wednesday. Wati abano saliga Women Clash Wednesday. Are you women? Abondi getole men and women. Iga. Men and women. Women. Are we men? Are we men? Ngoze rende bano naye woman rende bano naye rende litukone liao. Is the right. Lakini nkorogo toko rekene. Nchingu chirango korra aye naboko rukari woman. Woman. Saligo chinderu ye chibomba. Saligo. Mwenye digiria number 1 ukuligiro bo women rep. Number 2 ayo mwenyene nayo ukulendo busigali nyumba nkondo ligwasaba gwatabe gusaba usibasomberera mayigatera nayo kwachinya mayigatera mbuya ebikora mbiro gukora bingizana bikugenda bikonga doubt sana nago doubt kwa doubt ngoko kagira bobe doubt ingi nkagira bobe okay bono nkagerete bobe aso bwengo nkagerete kare ropeni onkorogo inkio talikobera saba sacha nayo koli mitabasa bakora mbera saba sacha ngia basacha barankon mbera saba subati mbankonye no nakiri mbante bingaki ya omugaka koraiga madiri tono mwanone aje nayo rankonye mama. That is why you wrote to Ramon aje giga mochokoro ne kiagera no yo obaigwa no yo minto mochokoro aje nakia ko rango nyakobera ange na aje iga oro babaru ago iga nago tebi matiri tanga kioro cha kabesa kana nyori kwante bisokoro kabesa kaiga kenda gorage ntugete lakini abaiga basaja nkobo bise abasaja abaiga nkobo bise igoro nkuru kaigemere mungo tirande iga lende galiga na ngotira ngora iga ke nyoru muntu gontene ninga tenige gatura kwana tena ngonyoranga mumurumu abonkorogo ugakali ko nangle onje umugako twere umugako ibintaka lego koraga iga nguchikoenda kuchinyumba nkonyoranga nkwabusale akwabuza boli. There is no problem already rubo jabu ziko gali takwabuza already mwana gali ngoli gali kisisi kwa mena takoboli onkorogo nkimusa umugako kwabuse nyumba ukwabuza kabisa onsaligo tikango tebi abakungu tali chibunda tu aletete abakungu tali chibunda to begete nkalia kaki roza tali chibunda to letete kali tikango kani omukungu na beko to kagalia olio kakale gosibi apo mwana gali naje utagalia ale kaga mapema omukungu olio gosibi changa galia naje akesabu sibasi ebintu byo koliera gabu okay omukungu olio chire roche naje so agali bitenateniga changa chiabani byabana no se meteme kolige bitenateni uko tenyande njingo tenyande mama ke muntoma wasigi kichisuguri kabisa lakini matirita enkoira na maega asina ronza ligateba ngaki nganje tekobera sabakungu onsali aye baba orocha yo tante bingaki ngorre gosenge tokete gositogenda sekete mo bagandi frani gositokoleiga ayo non tebi ba mochokoro igo kwaba gogolera bande nage bana abaigaba nga to gongorera gento
Straight. Atari kobera se turasinja basaje bako batengolireke bana kobera sabangina bali bateko musabagenda. Aso bwenge. Sabakende. Aso bwenge onsaligo. Kwa ufupi kufumbua na kupumbua na kupumua. Ikiki bano kwana. Kiswahili usaligo. Kiswahili live. Kufumba na kufumbua. Na kupumua. Alright, mwancho muligere ibintu bitage byonkorgo kibacha etubiri korwe chisa muchiri cya bunchali bono mambia. Obwakiro bya tubati ngai aye ubwatete mambia go bono mambia intuka igoro chinga sambamba zaidi tuko safi na ndo murubuli uchagete asibiru ndebi yake mutegerere no mwancho muligere ndo sesole mambia bono nkyo gokora utoikera niko kwenda so mtandao Getembe TV ensebuli ya Facebook Getembe TV ensebuli ya YouTube na boyiko ayo mwenye nabo kutulikira ujumbe your name goseli taliago hasokubwata kurwa aliyesole mambia bono 0726447367 074158 ajina bechichi kwa kinga bwa kirya ndo sesole mambia bono yakatuchiko boli iberisa tobono ntubanyanga good morning lakini tuwatenga good morning Good morning. Good morning. Good morning. Akatoka bolinga ayo mugusiyole chisamo chirichia North Mugirango. Good morning. Achisamo chirichia South Mugirango. Good morning. Achisamo chirichia Machoga chache. Good morning. Kisemo cha Bubasi. Achisamo chirichia Kitutu chache South. Good morning. Kisemo cha Bonchari. Kisamo cha Kitutu chache Kitutu North. Good morning. West Mugirango. Kisamo chirichia Borabu. Mundura Kisemo pasi. chirichia Nyaribari Masaba. Andake rigole Nyaribari chache. Pomolenda county. Boni gani goli chisamo chirichia Bubasi. Good morning. Andake Machoga Borabu. Good morning. Kitutu chache. Oli chisamo chirichia Bonchari. Good morning. Inga bukakiro byemambia bono. Kitutu chache South. Bono yebi ntago kwana gaiga inga munduro basi. Bomorenda county. Straight. Ase Kenya bukiana kiana jetu. Tikangu tuku mutaro kotenga kurubo Mulenda county. Unsaliga abangi noise kogenda gali ntubwata abantu bakuru kugali babo sirendege ntubwata embarali bakuru babo nyangau mbale gali bakuru kunya pita nyangau mujandogo ndako ali chipo nyekeli umutuwe iga ngakigwete ogo chikuchabuna bukata igekogera iko tulibuya nubwatu mucha lakini unsaligo talibo berende unsaligo rende kaki talibo bana kaki abana bana rende tigambaru ka bachukuru kaki tali asobobe mbura rosa igoro na bamba ngite ngaki akantebi ngende mutenenere kiombe abogori nkogenda gakare ekerero kwenda kare ekerero umuise koje oyo kurukunere makunini bono rende chinga ake sabu ngaki Muise koje tari umuisko makunini muise koje rende muise kone rende no yo ito okay bono rende chinga imoka nganaki bono rende tikangende mutenenere bagende tikabagore chisota bamanye kurwa bagore megate bamanye kurwa barugo bokima bamanye kurwa enyama ezambe enyama ingiyeki enyama kamanya okana mbagende bano ntebirosa ngaki bamintorinde rosa koraiga nduseri gake na njirene ndaria ngaya enyama ikoenda bu mwana teriko koraki teriko liegu ugi ngabwatanga koraiga bagakoraki bakagenda ngake sabu kurumaega kiari ni mai toroso ne roso uyo ndo makuneni one ngake sabu kaimuki nyimbo tege mbagwati kurumaega tege ra abali baikirime abanyina ukabagwati kurumaega mapema kwara lebo ni bwina hata no mungino talibo be mama ke muntu abanyina badekerero kiombe kiringo gochwakana onye ta ngose ninche ndakana onye rosa ta gwakana ereso ngwasibete reso nasibete sibere reso je muntu mugaka bona tegeraje ngotebi ngaligereriga kurwa sigitoro bagogete awona bajakire koiriata ngoragira bari nkaenda lioka ngasoa ngaikaranza ngagiragiri ngamakro ngabuli rosa iga rosa wandiga nyumba ntalietiri ndikende mama ke muntu iga arafu aje bono ga iga nganekerero digiri mukoli mara ne zambe mara ne ngiyeke mara na matumbo mara neke mara nini mara nini okay karaga omogana oturi tofauti noli otige kemba gachora chinyama chianjete no rorori mugaka koromocho garati gaya mugaka koromocho buna liria tere ono inae tofauti te na koromocho igo bano nicho mugaka asobwenga mugaka nkorogo na matire tiamba tebye kene nkabubwata umugaka unanchete ndagira kirage sa ngota ndagira inchinara rumegano yaye mengi bone no muri muguko ekene gukwane kene nando nye kungene liantebi nabige tobo oro muguko naboko nyabige takaje muguko usabige tintu kitindagira kityo ya mwisho ndaka onsaligo nelio kanyerere machoge kangana nje na wake zaji mama ke muntu bona nje munya konga kaji zaji boire ngikere muguko ko bono iga ngikere muguko ara nere atonya totebye kene nkubete muguko nambemo nimbegete muguko
egetume gesambe Number 2 arafu matirita nkigeri kwarariri nabe Eh, arare nere atonya. yarare njatonya Arafu number 3 Avocado nere muino gali. abuka liere muno rwamburi kimbe Ikewete muko ingi. arafu nimbegete muko egento tokoroka engakimokoroka egento keria smoky nero matirita njete Kora necho mwancho muliri mugakonkorgo n'omuntu bwendagira chika gichozi ndagara kutara nero kuri ntaimangana bakakabwate mbune iga yonkorogo tigana gekura mbube ubusukwo bonene mugako mone kubikubu kimamugo gwatara nabo uno gaki ayenyana ndagira linyakuri ngotari kuri nonya no lio torigerete korugari karati kanko bolio saliko li swali ndiriga nonya no lio kora gone chuko tegera good morning tukwanere Okay. 07415838 072644 tukwandenga yubwate kurubona mambia sumurobali ensamulia frequency check tukumanya ngabwakire ngabwakire kurwa omotegereri mambi yabono. Good morning Edward. Digo no korogo na temunto mbiyamole. Ibukiyete sababa lino lisima myore koro Yande lino lyesipa. na kibantu bamanga jaisa Angambi yabale. ngakiyoko tubwata bono mambia radio sose TV. Mbabwate tereti buya naro jonkorogo. Aha. Akabwati ko tibuo mwana kama kwae kwa mabera akabeka chibiribiri ibe. Ine mechamba yonkorogo bono mambia mugako yena bale go bono mambia. Akamanya ko bwata mandasi na arakulira mabera gati korogo. kore ndo tare koria gotenjirare kori nkaibu yabiri Asante sana lino lisimbe mambia bono igwete bikono ko kora poka bantu bamanyite. kera lintuko ninyi Etalikira lituko ayansi nayo kwerete michano Ai bweka ngweteba. nayo gwetera musaliko no bwato musori umurere na mabere no bwato musonto tumurere na mabere no bwato ya rumurere na mabere ayu Lakini bwo mwana ono kwalo chokoraya. ngakinare onyoko endo chiko sabachianga chia mwana omunyomerete ucha kubika aro narwe tobosa aya no isa kori rero ninde tabauti rero tinde tabauti Igisa ndiyo na ubako. ha isha dino mwana osaligone omwana ono nyomete muise kono kurukuma kuneni kaki omongwano chosibati ojikale tata 0741583878. Good morning obwakire to tevinga yubwate kurwa ngakiko tonyoraga aliense mliende bali mukuli mitandao. Shukrani sana myoka sumu ngokenga mabono mambia Getembe TV, Facebook Getembe TV, YouTube emambia bono. Good morning Etwadi. Hello. Zakayuza masese kuruchisa machia sori Karungu Migori County. Good morning bwakire bya. Morning you mwagorere buya. Yata ino na otoramo. Asante sana mbia bono bantu bamategeli batenga ichio. Asante sana bono mambia bwakire bya. Etwani Agatembe. Good morning. Hello Etwadi. Sero na kola matita bwakire. Ibukete ukibo minto juri asombeta kuruchiza machio machoge chache gali nyamboga bono mambia Etwani ya bugi. Nyamba ni bugite ya kabisa. Yes. Kora bwakire gali nyamboga Etwani bwakire bya. Good morning. Etwani ya Gatembe. Ngaya bwakire kurwa. Abugite urusikonge mwa munanero no nadimuke. Ronna bogende kurumwa monali abantu abagetutu baitobya mule. Biatore lakini neno mwako iyo nkorogo iyo tumbiri Jumamosi ntwa mumisi mukoyo no ito. okay esikati Muboli gajia jite kuragira. No to sinyirenga ya kitu kuragira litu. sorae Chindagira na chie jite kulia ya jite. mamosi no toramo na ye life ende teregidi Etwani bwakire bya. Good morning. Hello Etwani. Agatembe bwakire. Good morning. Korogo na mdombi ya mole. Ibukete bya tata biyole ngakibwa kire ga ukeroka Muntina. Eroka bokete bya bana ba mdombi ya mole moko iweka na bya. Ungalie kuwa atakuwa siku moja. Siku gani hiyo? Nintembo maka bukata diko jakawani nintembe na ontariko tata mbundise. Badito wewe mungwana yako kunga aliyekuwa atakuwa siku moja na bakuru kuko. ituko lyango ikalire tata Kobare. Lakini ngakie tabi ndambe ndi araja kwa bagusi. Good morning Etwani. Etwani ya Gatembe nsariko no nkorogo bukite. Tigambo lingagi. Ngagi waba kwa bokiro bya. Na wokire gakyo nsariko ne chale dia mandasi na dibora kurinyamage. Tigambo linga amandazi ayire. Amandasi yete tingene na akarangira tebyo ngorogete kurumagete ntiko mwene. ine ai baba ntara ite nyuma ye tendi ekere mwajire kerero na mukura kristaili
style gete tiswada ibere kona ne kona na ige to raivu katurbani mapema karagira bia mono mongino nkoro obe bia mono moga nkoro asante sana umeru nkoro sana magana kama subani wanaroro Waruje umayete kwali kwana masubati ne gwekera bia bono rinde bono nakina hata inubate bia bangi bono rinde tali bono ndiko se inje lakini akaruko ndoko mongino nkoroko matiri tata ya to como roko masubati rinde nyoko gwetoro como ntore bano mongina makai matito kwana na jita sabaga bali kwako boche akabero akakoboche akora ni haikukulia sabangina bona bangina gato kubwatira nabara buna batwe kamaje roje nabatwe kamaje roje ndo roje leso kubatwe ko isene problem tuchingo bogeka kera meli yende mutandao matita mariba yosoire mboro mambia as good morning etuari. Yes. Wewe sana chinsemo cha Facebook mwancho muligirira abo igo mwancho mutegerena bagotonyora ali Facebook buna Getembe TV ekerondo che etimu nera nene kigima yanyare kubokana into ya sevre vigavya bono mambi buna bono Walter Rioba gota watching live online kora chinsemo cha Embakasi Nairobi na boigo ombaga kama tembeche gesora ben whatever watching live kora getare tituka Innocent Ondieki whatever kora chinsemo cha Nyakeogiro Masagara Mwamoko Okorogo. Konye. Nyakiogiro Masagara Mwamokong. Yes. Mwamokong agote bano ali ime yomorobere na boigo kera to kuligere. Okay, abu yago saboro. Innocent Ondieki agote bakora chinse mechicha Nyakiogiro chiduka na boigo James Onyando agote bakora birongo nonde ime yomoroberio na my wife Ellen Lydia na mam Kemunto na Sara Kemunto na boigo na bande abange. Ningendete guchinyora. Gendera kuchitoma sobonge alias Getembe TV nsabo ya Facebook, Getembe TV nsabo ya YouTube, tusangamo kima katuku kwanira nasi bitandao bono mambia. Lakini kachiko myoka gabo no mambiru chigali yene kachiko genda merongo ene na inye iguri chisai kuminebire chorongorwa Afrika ya mocha. Mangana mange akolekanire, mangana kurugora au kolekana na mange turakunyolingo na radia ya gendera kungusabiri ngelibia mwanya banto anamono nsemeli yali ya gwateka chinga kichonsi ime ya isiko yense. Aye mambia bono akatuku ntugwente kunyora nga litukulira igoro by the way igoro ntwaruchi omo bwatani na ndo murai ase chamelia ODM tukwadera Junaid Mohamed ni gale omunyakirugo gusi asamangana yemega ase chamelia ODM abigo amangana chikura ujote nete bintebyo ni gata leteme county ya Kisii awanse aligani tumbuga okisi omoskesi bapurarati anamono busyubu omuyega omonene bwo gukingira echama ya ODM ya semerongebere Yes, bono asinkwana chiaye yes ase chinkwana echo nkagiretenga nigo turanyore tibiche chikorwa ase geti kya Gusii Stadium ekera bachite korata bose bachite gukora ibintu gekorwanga scouting nerinde bache kokora omoyega omonene ritukoria Ijuma ewiki yega ekera ekiama kya ODM kegenderete guchingira emyaka 20 gisa kyaga chagete aiga asense ya Kenya straight Juliano ininje namubwate toka bokonga moroki gujia Julian Mohamed oyo ninje namubwate toka bokora Nete moro kibara tiatoro lejibi osunu kanyayo lejibi ja mama ke muntu osali go rasi mondore bazoro mwanjule tieto kenda studio taranga ki omungane ya ODM akatonya usangalia gwateka bono mambia Chingaki ekiama kia Orange Democratic Movement ODM bagenderete kuyarigania asogo chingira emyaka 20 gesa ekiama ekiagecha ku mwaka bwa 2005 nigo omonya kirogo bumuyegojo iga Junaid Mohamed aikirana imeyegeti kia Gusii Stadium korotota amariganio yeli tukulia Ijumaa tariki 25 nemo vile tuko tayari kwa mkutano wetu ambao tutaufanya Ijumaa wiki hii hapa Kisii. Serikali ya Kisii ya county ni ya ODM na tunasherehekea miaka 20 ya ODM. Kwa hivyo tunataka kwamba tukaribishe kila mmoja ambaye atapata nafasi kuja siku hiyo. Gukona chinga kiecho ni gateba ngabune chama ya ODM ni go bagenderete gwetokeria kigima kubatakananga ngati yebya mabiri bikoro byakolire myaka menge. Tumeshukuru sana vile tunaona maandalizi yanaendelea. Tumekutana hapa kwa ofisi viongozi chairman wetu wa branches kutoka Kisii County yote.
na viongozi ya county coordinating committee ya chama pamoja na speaker pamoja na majority leader. Tumezungumza, tumekubaliana vile tutafanya sherehe siku ya Ijumaa tarehe 26. Sisi tunataka kusherekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Vile mnavyojua vyama vingi hawajafika bado miaka 20. Vyama chache ndio wamefika miaka 20 wakiongoza nchi hii kwa njia ambayo ya utulivu, kwa njia ya amani. Vile mnavyojua chama chetu cha ODM is a national party, ina wabunge na viongozi kutoka Mandera mpaka Busia, kutoka Hispania huko Migori mpaka Vanga huko Pwani, kutoka Rift Valley mpaka huko Western Kenya. Umugabano bwe county ya Kisii Omusike Paul Simbarati nigatebirenga kurengana nemero bile babegete yo gucengera emyaka 20 litukelyo tibali gochiko kwana siasende asebaboririe murayonde. Yote ambaye atakuwa na shughuli nyingine atafute mkutano. Nyantrago iko, Mosocho iko, hata Ugembo iko, utaweza fanya mkutano yako kule. Lakini mkutano ya Ijumaa hatuongei siasa yoyote. There is no politics. Sisi tunasherekea miaka 20. Tutakata keki ya ODM. Kwa hivyo wale ambao watakuja wakuje ni wana ODM, na wale marafiki wa ODM mkuje tusherekee, kwa sababu chama hii imekuwa mizizi yake kubwa iko hapa. Kuwatakana serikali ya county ya Kisii nigerense ye kiama kia ODM nigo bare nomero bilio yogo chikotigara asoburai nonyema iga yobochori bwo mwaka bwechiri bibere na 2025 na ibere obubori bosio. So Kisii government, serikali ya county ya Kisii ni serikali ya ODM until such a time when another government will be elected, and that is in the election of 2027, and we will make sure as ODM we retain the government of Kisii under ODM. We will make sure, as we have done it. As you are aware, since devolution came into place in 2013, the county government of Kisii has been ODM. So we are coming here on Friday to celebrate with our government of ODM. Kuripoteri kitasanikia ukia Gatembe kuroiga Gusii Stadium county ya Kisii leterana enkuru kwa Dipon Hasanya. Sante sana umusekito Dipon Hasanya asamagana yoma yakigima na andekero kuiguliwa. Lakini bono lisoli rina neligocha mwenye tema tilisa unomugusi sometimes ebintu ebigabi yalete bono a contradiction Ijumaa nigo omoyego mwanana bu ODM ole county ya Kisii. The same Ijumaa Friday some delegates nkuru bali Kisii kwenda Nairobi asuju kualigania Matiang'i samagana ya conference delegate conference. Inkige koleta nkiru chikati ya wasiasa. Butambe gusio. Na nkuru wa Nairobi gocha Kisii aba gusiguru bali Kisii kwenda Nairobi asa Matiang'i. Okwatana nekana nkoro regati yegesa kukyomo gusi lakini rende esengencho tinde political analyst ya yoto kura yatigeraga abo achisa ibirego chimoino ntoka tukusanga yunanda mange asensebuli ya siasa emambi yabono ketukutigana ningane yo bado onkoro nkwale kwana nale goteba naki aba gusiba ito bakogenda guchialia ase Matiang'i bali na bantu baminto bakogenda kwagara omwana oito baraigwa point kiabwate abagocha gocha kana baroti watu bategera mata bagusina bangani toko bazana abagusintu ntorega na dentore na igobono muntu tari komanyanga ngaitoberete lakini paete gwirete miteri utisi embono maambi bwakire chiaragire sanga bieje ndorera abwa sensa chiaragire sanga bieje yerege 50 nemo sigisi bibiti gwani ntaite ngota imugusio ndebwenzi pi obwata manyinga yo mugusio nyatari ekerentane mama ke muntoma goika kerere Matiang'i kurero twakulira yo onkorogo aserit kaliria Ijumaa mpaka bwata mangana na cultural performances no gende ko wakilisho mugusio mokoro kaki no ngaka aigase ODM Kisii usiste ige gogo tirimbuka no ODM za namuna nakwaniriga we alright tugotigana nayo mwanchibo ligirikera yo akonya kuire birengereri uno mugusia akonya konyarengereri nabo igali agwateka tukuligereria na koeria ebirengeri bito alia chisomo chia chisomo chirichia Nyaribali elikoro kitutu masaba ide kitutu masaba
gotobakanga umusacho yo mogo sumu umusacho muri gasire tyo mubwaye maega yo gotobakanga gutirwa ne chingoma n'abantu bache bakamutitora au batamanyiri nabo yigo mweli yagusire ubumubwaye kuri ndo mungwana yiga gotobakana Samaria Taifa nisija tuongi konyora oyubaga osene na mamumu abo usena ngina ni gayi tete ngina egentanda ke konyora soereirwe asama mochayo bono yagotobakanga nigo abantu gete bache nyumba bakamuake biranya bakamuita kulende bakamutigara chingoma chintende chiretanda ke gusire umubwaye badaye bono inganiganigo ya irabo abamenyi benseme yubwoba abange bakunya kwebolinga andake mbarabya balenge na ninki yakora gusikirete ayakolekana buna agotomanya umusekito Paul Kabokara turalenga ne yasombo ime kurwa sensemeli ya mochenua anamono nyantrago nyabyosi egotoka ime yagesima woda emabya bono nime yekenyorekiga kenyantrago nyabyosi mi location yiga ya mochenua ewadi yagesima ebunga yabugututu bw'amasaba asaba menya baiga bakira mone kiondoko kubwatikanamo nogosera kwa Evans Nyatuongi kurenganamo n'umutulete kurwa sorgo ngori gasirita Joseph Nyamongo nigo akweranga nyagosera nigo eikiri yaeta banyarako bako bacana amona ngina ase amoita ngina into kurenganamo nere agotebanga abantu mbali bacha batamanyakaniti abo bamutigera chingwa machintindi una wika atoka lero gasire tubuge mabwaye incident ya korekanire gaiga kurwa about wiki iria na inanyorete report igoro yo mwana yo tunyorete nkaire report nganyibeka so mugambi mwasani chief ikaranye be kororo mongina nyene oyo mwana asirete igo bamojanete no mwana oyo nkamutebya agenda nyagitari obeke report ya police akagenda akarwarigwa lakini tanyorogeti kwirende ngamuna arwarigwa ngo mubori nkwa genda police nga yatingiete bono iga ngoja gwakerwere siminga Nyatuongi otokire nyumba arimete usakwete bono iga muna ruma sinywete banya gukwana nanye n'abasikari muna batwire umubiri uyu igo banyora nga nababwate injuries aso umubiri negento ngina asireta Briska Muraha akweranga umwana yoye niganyarite ko bwagwitwa amana abantu abo batamanyekaniti abo bamutirete chingoma chintindi umwana oyo bono taringengende garwarete narwarete kinjira getega bono oikirerende sakure abantu bajaga iga bakamba kumuita ndete nkumanya timba manyete nanya no yomo banyakenyera abayiga nigo bayareire na goteba buna nyagusira Evans Nyatuongi igo omutuoye otekerane tibuya igento bayichanire ninki kirerete ere omonyene kunyara ko bagakore mari gwegento kiaretere amakwe ya yiga umwana uyu nabare yakororekana nga nabwate problem lakini bajite bakamujana no mongina mongina gandebinga na mwaka Jumatano eri ngamatebinga genda nyagitari urwarigwe ogende police obeke report yo amaje kuimuki wairwa approved school lakini mongino itaje gukora iyo mpaka bono muno mwana yaje gutoka ari nyumba mbono nakire konyora rumasi gaiga ngakero kende gaya eitire bono nigo bagendre ko bakuburia serikali kwanike gukora ubutuki bwaye bwikirano eri kumanya ekikirira ogusira kwaye semba barabona bagonkonya nabana nacyandekire etoro mu cyana to mire litukuri rero nganya tunyo zire lakini gusira kwa Nyatuongi no into abakenyero ntomanye tie twatigira serikali echunguse ngora tomanye Nyatuongi yazirera ntanya ko gosera muntu tanya kurumu abo tumumate no mwana umwe nabo tomanye twikira ndrama ngike kenda tasikinyo mbero nyagusirani gorusi gwa sechinsemechiga oyo onyaraka bagokwirwa wikasenkendu yakeroka chinga kibutuki bwachakirwe kuripoteria egetesene kyo wanchite kya gatembe kurasinsemechiga chikanyero kya Nyantrago Nyabyosi ime yewaliega yagesima ebunga yabugututu bw'Amasabe county ne Nyamira inchiko nguruko Polycarp okara right abuye kigima omusekito Polycarp okara bunumambia wigura mangana yokolende obwoba bonene litangani turwa ekuratenga kia abana bali munsima yetu mwana muntu libwenso iboyire no muminago somo sacha abantu bonsi biti gaguchaya bayiboli unabona mwana oyo nyagusira uyigwete kanyoro o disciplining na anda gwakangino mungino uli kotwara lingo mogotu sana
bono rende ekatwa kule gukulira abana nga musika abaibuli baino mungina kago timu ibuli kago timu wa maskani to baisa kumwira kiaratu mwaka na ndiri yakabere linga totebe ngaki na inu bali mu kubuli bitambukiro byo itaba ntandake gusino kuba discipline nebyo rango moirera abantu basire magima unabono abantu aba moitete batamanyiri togotabangandake nabugandake bayire tukukwaya ino mangana mabe tugetambukire ibiga umuntu kamo kire tikairwa se egetasini ligera ko bugetambukiro kana neri chiko nabikode ene piti ne rombu yara kitebe piti resikezi tebe piti resikezi because piti mbuyo muntu kungainigu yani orusi kwekutu orusi ngobolidi lakini tali esikezi unsali madam esikezi noroje karo kwako mo bona ali excess riwo nya ukwana sore wicheba kwereva unsaliko tikango tena bona excess esikezi onkorogo entogyo kama itingeringa no muntu okorera mu mucho bunayo entogendete kwikikire bikorwa bya bantu gusaba sai koja kuita baibuli babo lakini rene kero muntu akorera mu mucho bunayo bichi kondiroro unsaliko ase ngenchore ne moko enda magazeti ya yeino egento keriga nchenta te kominyo kapaka sa kurukuranga city rankazi city muabosire bosire birenge ntate kominyo kama pema mbekebole ngango tigana na yubono mambianti atanga ndo tumukoma kege kenkwira na tole nyuma tuanyira magana mayase semali ya gatembe famba na wigo asijiruka KS TV tugurana na magazeti mabya bono tobisofuka mchebuna mutambi kurugwa Geoffrey Musaliko aya tuwatrieta okay no nkorogo Kuwata ko tebere Matilda obaygo nakina kirira ndo sonkorogo kuwate bano wanchi kubera sabaspati on tebere esikati kiri nande don't smile it's crazy straight Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yani kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemirmende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisike Sumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro obogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro obogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best.
gutanga mbuya kubwenia. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mange mnabono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirugo decoration lighting chikapet na sound batarere ase koroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine chekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigono institute ye ebwata chi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndeyunse era sorgongoro iga asamali kwa Alpato Maliba mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wechese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'eche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ongaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togosa. Na yonyolire kwaretiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. A company ya Falcon Bonno nigo egokorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ekibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka kyamatuko emye muna 25 wika emye muna 30 oka bandega nigo ego ichuye buya asekemba gyonsi nabo ego ekobo abuya amasakara teriko kunda na nigo teriko igwa oburwire bw'ekibando
betani guteigwa uruire terikoreta bicondo boiga company niyo bakoretere ubuyu bugusimeka ebimeri bwa Kaino Magic obubumentire NPK obusiarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato ubuyu bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S ubu nigo gutumeka ubuyu chikilo 50 nebere nesano chuka aseka ubu nigo bukurenda ebimeri niriro ryao ebyamentariga kubwa aburi tangani company ega nibwate ubuyu wa Kaino Plus Gromax ubu bwate potassium salva naboigo calcium urasiarere ebimeri byo binde byonse munabono amatunda onsi echae obori tibando chingende emesie ekawa na bimeri binde byonse ayugusimeka asiriruba ryeguse ubuyo buiga nigobore ase chikilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erangi nasore bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. JMAP Preparatory School ni skuru y'umwano abuenete kwirikia na gusoma chinga chichiga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya. Skuru ega nigo ibwate kurwa klasi ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira indagera across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara umanyigoswa niboigo ekeragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakere simia sinamba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abaremi ebyumbe kiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boyko abonchereria ibwatani na Kenya pamoja sako iyonyore obukoreri ubuya ase kinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarichi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasako.com. Chama lieta ngoro kwa Isako Mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia
soko chora wa Kenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within Gusii wanaintu tora wanogo konyo Gusii soko gendereria ese biashara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese wale batala join please njubwango mo join tukini sako yito na Gusii yito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo bero walfiti itosomete chinchereza tojukorwa ya marwaire enjere ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine yani unyagitari obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko nga amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwali ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete tuarwali ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Alright, mwanchi mwalile Ogetembe Television, welcome back. Karibu murobeli netuani ya Getembe mambia bono nekiro kitogenda gusanga kigima kenda gikubono mambia gukumanyia alionsi agenda gwateka kuko kinagosemia birenga binne bichinguru asubura bono mambia lakini katoso sensebe igayende ya magazeti na liya ya tekire kigima na kubuna chirengo na kuirali bagali nene asubuli kimu gazeti mambia bono. Karibu nchekuru kwa Geoffrey Nsarigo. Nchenguru kwa Matilda Obaigwa kendera usanga na into ase chinsemo chirisha Facebook na boigo chinsemo cha YouTube na boigo kwetera seti namba cheto cha studio. Unyelenga gotonyora asensemele ya mtandao Getembe TV asensemo ya Facebook, Getembe TV nsemo ya YouTube na boigo asina mbajire wazi uratulikire gukunyolia asubwango 0741583878 ni namba iliyotulikira ujumbe boigo 072644 7367 karugutolikira chonsi chio na botonyora ya masemo kulikira magazeti bono mambia gazeti tobwatega gazeti ili ya Taifa Rero yani Taifa Leo nonde nero koboko gazeti ya The Daily Nation boigo gazeti ili ya The Standard mwanchumulikirali no motegerali chonsi jibate mangana au haitwa chikulikirali ya bono mambia andaka sugo toira subongibirenga ibinene birasa magazeti ya igama tista puna bono gazeti ya The Standard yeri tukuria lero kwa playing Ruto gazeti ili ya Taifa Lero egukwana
Uhuru kupanga washirika. Gazeti ya The Daily Nation. A nation in crisis. Ayo sida magana likira si gazeti gato nyarigiria sobu imekiguma na karibu kyatugunya jambuwa sensemeli yubo kangaru. Gazeti ya Taifa Leo. Ego kwa na Taifa Leo ego kwa nira amangana amakongu sana epechi. Ego kwa gazeti ego kwa na Uhuru kupanga washirika. Koranga umurayo mukuru bwinse umuske Uhuru Muigai Kenyatta wiyaliganirie kiragego chikwaliganira nabo igo kuba kurobelia abafuasi be chama elia Jubilee ekarukuriye muganuri kiragaiga digikora kinga andake wenda ikawa guseda bikagirenga ni umurayo mukuru arachi kumutwika oyo muwaziri oyo kabero muwaziri bobulendi Dr. Fredo Kengu Matiang'i egose obunyakirgo bwe chama ya Jubilee ayana mangana akwenekiwe chubi cha kabere gazetiga gotobakaranga ndiko bono ayonsi ndigwe litkulire Juma bwato musangirakano monene alia sensemeli ya Nairobi anemono ase guchigo kwanira igoro ye chama nabo igo oboerani obo bwe chama kurwase Uhuru chese Matiang'i ine nikiyosige kagera yonsira magano kanyora sepeji ya kabiri ndoche asepeji ya kabiri gote wanga Uhuru apanga chama wote duru zasema uenda Kenyatta akamkabidhi Matiang'i uongozi wa chama hicho ili kumwandaa kwa kinyang'anyiro cha urais bononga na bara kumubikira egutwa yoko tenenera ekyama kia Jubilee ase amatukare busi bunenjere moyo kumwarigania ase kyo burai wense ase obutonde amate obaigwa abantu babulira amabuli amagesana ekyama ya Matiang'i niriliga amangana abande batebanga ekyama eliya UPA usopa igere chama nke andake etaga ni Matiang'i ekikonye boli chikura kinene bono andake ekero Uhuru Kenyatta aganizwe ko mu Jubilee ko muhali baga abafuasi bange ba Jubilee nigo baga ni Matiang'i aboli ekero yakerene gweta se chama ya Jubilee ina mangana andake akageire asomusangirakano aliganigwe alitkoli Juma aliya sensemeli ya joka alia sensemu ya Nairobi kero kuligeli mugano yo nabokora mange kulende kutikana nayo Ruto akiri changamoto tele katika sekta ya LG ya sera mpya muraiwe nsomuske Daktari William Ruto niga anekeire abakenya nga yenekene michando nere anse sekta liyo chenu kulende yo atebirenga bwango mono niga gebegetemero beli emyansu yo jokora emichando nobututukana ubokwende kiwansa mangana yo sekta bochenu omo president alikonya kwa na sumusangirikano monene bwe kiombekelia go sumusangirikano monene okurukunga UNGA unga aliya sensembly ya New York asate birubuna muchando bubo chenu goseme chande kwene kwa sobo chenu nigo aruchiniroro kulende nabwate birubyo gukikora amanganayo yo asobwege no murobeliosha nigo serikali bonagende tukulira bunango chire kwene kia omurobelio yo nyare okora emerimo wagonjwa chanzo cha mapato ya kaunti 40 ripoti nigekorokenga hali hii ya kaunti kukusanya shilingi bilioni 25 kutokana na wagonjwa inachora picha mbaya ya kutegemea munyonge enengana yugo kumie kiagera ngati kaunti chinyinge nigo chikwenyorera enibo yabo kuse chibesa chinyinge che kaunti angemerongene aiga sense ya Kenya nigo chikurusi wa sabarwire kera yonsi aligu mwancho muri gazeti gankwerere ngabone bunge nene gose National Assembly nigo nande yairanire ebikaro byaye kigima asubona abarosia machiko tuko na bajumbe bacha kiribikaro aligoro nigo bayigolete bunge bene na ucha kibikaro byabo kulinda subona maiso yaba Kenya alirete sebunge gujukwanera emiswada au yinge nchenene asegwitania ebipenge gusiminyu bimeswada 12 byabekiro busiwe bunge yo gati yabengana yesiasa no musimamo bwe siasa no mwerekeo ime ya Kenya asibiga mangana uchumi negatia kiria bajumbe bujukwanera igati yebintu binde ebinga mangana demokrasia ayonsi damangana ebunge ego chako kwana kulende bono nigego tobekananga nigo abakenya baligiretinga omonogalibwe gose omonogalibwe bunge nere Moses Wetangula kyaguchukura ebi kalebyo najo twara ogwanchiria sebunge matali sebunge ntobwate bali bagwancha na bali bagupinga bono marangi okoranga Moses Wetangula oleka ndirika ko ralence ya mugita yemo bona abakenya bona abakenya bange bali yetinga keri bikarubya cyakire nka kibunge uchukura ebi karubya ye nabayigo nemiswade eli abikirwe bosubwe bunge iro mugano likine chibe cyakane gazeti ya Taifa Leo mwancho muri bono mambia nabukwe manya yonsi no motegerali ya ndose sole imambia bono Chama cha ODM sasa chahitaji mwamko mpya katika uongozi eyo na sensemo ya tahariri na ndego tebanga ODM ijivue taji la chama cha Gasia igukwanira igoro yoko ngusano kukwabere gukoneke wasekia ma ikia ODM nekiro bako tebanga andake bono ODM ekire guchingira emyaka 20 ngebwana ete kubukoboya from 2015 to now 20 years 2005
Yes. Yes. Uno igon 20 years babwat. Narenge toddler. 2005. 2005 kwa lengenga ikuwa lenge baide. Ai. Nalgo siwikwa. Agire matiza no makole. 205 Lucas Mogaka na bado nge yalinge Lucas Mogaka nyoroma eto hisiro ukole sikuru. Getukuliga liga ndendega ikabono kuligeria magana nali kireto tambo kyoga chinse cha maiko okoranga enseri ya Mali, Burkina Faso na Niger. Jine chinse isatu chialire ira na goro mege charanga ntutu anganyire kurase okubwata na weke gambero kelika nagia International Criminal Court ICC na sekyose chinse chiga chikuamberwa ne jeshi onyolenga enseri ya Mali ekuamberwa ne jeshi enseri ya Burkina Faso na bege enseri ya Niger niyo chiatabirenga andake ikiaberekeka nene nkira beka emikakati emiyago tegerebi na au ibwata chinse cho na igo kuliranga nigo chianganyire keragana kurusana ni akurase obomoboli bua ekigambereke nagia ICC mugano ulikire asi gazeti emabyabono chibe chini chia kagati gazeti ya namono ya Taifa rero. Karibu nyumbani mashujaa, mabingwa waliotetemesha dunia kwa kushikilia nafasi ya pili. Baiga mbali abagosoria abaminyoki bachetea senseri chinse mochiri chia Tokyo ya Japan bono bakwira na sense ya Kenya bagochengirwa ko ba chishujaa ikiagira nigo bachite namba ibere chi banyale togochane chi gold timete gold yake kusine na tukuruga isano na ibe na kuruga studio 92 na tunavulia kofia kwa sababu ya hayo mazuri zaidi asencho koletera Kenya litaligia kura sensa milibiti bono mwambia abo gazeti nebo tengana majozi ya furaha Dembele akizua tuzo ya Ballon d'Or bokora gali ngabono omogo komonene asumogo soli ya tabu ya timu ya Basmati ili ya Barcelona akurunga bomati okora na ande niga buire kirage niga ayimukiriti abuyete chime gose amamerani alia ancestry ya Ufaransa amamerani alia kurukunga naro Ballon d'Or nabono nigo eromugo komone akubuna record na gutigara sebitabu byobo bwino buni anchuki aso musubatu igabwigi ata bwe timu ili ya Barcelona musubatu musubati usumu mwana mojesachi musubati. Yes. Ayina bokora magana yonse gazeti iga ya Taifa lero mwencho motegera libona mwambia mwencho muleli ya kerobi girego lakini gosukake tuliyeli gazeti ya The Daily Nation bwana. Yes, buna chiko bwata ni gotewa a nation in crisis ense ere ase omuchando ense ekoyumba ense bwate amakongo amange ense ya Kenya ense yunere Kenya yes, ense ya Kenya okwanero ese njo Daily Nation ne gazeti ya iga kusene gazeti kolikwa iga ase ense yeto ya Kenya egarogoreri ya gazeti yu egentege kongo kiga egugu kumigalinga kinki akorensi kutole mechanda muliki agotabanga from education to health care. The public system is in turmoil with the government struggling to to quell unrest. Nabokoranga guchakira nsebeli ya chisemi wikobo chenu amangaronzi biba kaga uchumi abakenya bakuyelie kemba michande korakana ense iganense guse a country bwate obororo kirage ine ayuno mo Kenya nabokwemanya mangana yo olenga nkiye korekana senso muliobo chenu nsemi na sense bona sense moyo bochenu egote bainga igoro yo murobelio shabu na baruiri bagende tukoranirwa batarikonyora oborwali bonde bonsi na samangana education egotanga learning in public universities aboro Kiabechi University abo bare ase omogiro asamutukaya iga nabo igokera tukona counties abariko abakoriye mirimo abangemeye serikali ya county mbanya konyora kede by the way mbanya konyora boni gayo tuliye tigali okole mirima se county tima tinga ne kene kwanyole kendae yotanga county employees mbaranyora kede Jones nabo igase page ya gatatu ngukwanirengane yo kolikwa yemerema se county water national treasury blamed as county staff go for months without salaries bono abakori yemeremo bachire babire metinye menge batanya konyora mushahara yes onye goko bachi wiki nande omanyete eko buburu sana ukweli ni jambo la kuhuzunisha sana yes. Ekero konyora nga omukoli emberemo anamono wakoli embere mege kigetambe tanya konyora ngeli yae tanya ko ukende ine mangana ayokora kanenga ensi ya Kenya na ensi a nation of crisis ensi bwateme chande menene nabokora gali kuli chibe chichi akabere nigo chikoleta ingana boigo katura sensemili sector yo chenu igotebekaranga family stranded as hospital reject share cover nabokora Eyamate moga igato kukwandera Silvia na Eyamate kurese county ya Machakos County yubono ere stranded etigalete etabwati ya sekuru na segochi kugatikana numurubuli go bugweni mu yosha gutabakonya no emayiga y'umwancho basinye gitale wikiro mwelio na batabwati kibagwakana nyoro mugano yonsi kerobo igo amangana ya sha ale tembe chando mono
Na CPG ya kabrenere bwate omugano obwa Borokia Beach University got students suffer as lecturers strike and funding is delayed. Ekerobono no nyechi bese chikubwatu ko chia public universities na bwigo chiskuru uchinde chigenderete konyoro kurwase kiganja gya serikali nigobono aborokiwa bagenderete gutigara kwenye mata bagenderete gutigara eroro igoro. Tuligelia magana ya siasa gazeti ya Daily Nation na iyokwanera Jubilee prepares for Matiang'i takeover Ice Ruto showdown ngana tuwa kwa nensembili ya taifa leo ya koranga nikobono echamili ya Jubilee ya liganiri busio wacho waliobo nenebu mwaka 2027 na sema negoteba nigantiku muteneni ya Fred Dr. Fred Okengo Matiang'i wachiko iru kibendere anena mono asukulie kero kibora ibuense kero babu atumuro walibu wachiko mwaka isiko wase kwene kinga wakile serikali kugamba isiko na konyetomaka magana yonsi nyera se gazeti bono mambia kulienda sobo gano koro kagaiga na bokora engaki okoranga chibiche chuma waziri mukuru Fred Matiang'i nero mu governor bwe county ya Kisii muske Simba Paura Rati kulengi biche igaya irwa aso musangirikano ekanise ya mogali ya sensamo ya Nyamache inkiandake inki bakwanete ntwaroje bakwanete mangana mange sana Simba kawate Matiang'inga aine project yane nche project nere bwate boniga Dr. Fred Matiang'i korende ukwanira mangana ye vyama Gachagwa's party rocked as Banisa candidate pulls out of by elections ekreto ukwanira agaiga constituency yiga ya Banisa nigondo chinga oyu konyoro obeire oirwe ticket yiga kiama gya Gachagwa gya DCP diga kanete ali withdraw atebanga onokora ngande chame ya democratic citizen ya Gachagwa ya role mechando iko ntibuga timuru andereli anamona sensemelia yobo choli yoboke asensemeyo ayo sida magana kuligeria sibe chekatana kabere gazeti ya Daily Nation onserigo asipeji ya katano na limongo tebere Ruto calls for community led health care to fill funding gap. Ekotanga conference Gates Foundation announces new pledges of $912 million to a global fund to help prevent TB, malaria, HIV and AIDS. Aiga nekeretu kwandera marire ali abeire the major kusema marire ali manene sana abirika guchanda abantu burire wa TB, tuberculosis, burire wa malaria na boigo HIV AIDS ekerobono ndochenga nigo omugwo bere gokororagana kusaba burire nigo babere baguchandika kigima kisa enseri ya America yanyarite ko withdraw obokonyi gocha ase chinyinge buna bono gocha sorogongo Africa se ense ya Kenya ere moyabo nekero bono ndoche umuraibwense akorigenga chinchera nchinyare gutuka abaroira abaigabanyara konyora obokonyi oino mugano ore ase page ya gatano narimo nyoko burigetie kumanya asinchera yobo imemono tokana sobo angwa senche na mange alikirasiga zeti tumeka bagachi chiko mbora mambia in the Russia tragedy families sue state over the deaths of 21 boys ekatebakana eskurelia inside in the Russia ya nyarako bagego ya goikoya asijumba chuburaro abroke gwitani mberongo ebere noyomo abamurabo bayete ni gombono chi family chia chireke gambero nagosoera eskurueiga munchumulire mugano ulikiri chibechiko mibono mambia kolene ngane gotoa egotonyori ngare ya magombo kigma asaborokia bagaba sireti amagimabo obwatikana nokoya okoiga se dormitory usinyumba chiri chuburaro nkiye gotosomia nga atayimana obutendi weskuru eneki ngaborokiwa sebakurara ubulendi mboro boisaine nandamono chinyumba chiri chuburaro chiaborokiwa so mwana agosomera kusasa kurara nchibuate libagali ya liobo ogotama kereme chando mesoro yatekire I think umwaka oyo momaito elire aborokiwa bali bonsi 21 bali banyarete usira ase county ya Nyeri abo iboli mbaranyoro boene wabo wikira boniga nekerondo chinga bagosoera ne wizara yega yechiseminga andake ikitambo kirongeyo kyanyare kwimukiwa kiranyare koba konya na boigo asinseme yende gukora mugana HCM waswe kyombe kyaboroke Beach University igasense ya Kenya kya university kemanya kanete gose ekyombe kyo kya ekyombe kya universities academic staff union ni gobono kyaganiri omo waziri bwekiganchage serikali John Mbadi na boigo waziri HCM omoske Mikoso Gamba banyare ko gosibwa ekiageranga chibesa nchira botuko na bakira chibesa chitaranyara gosa aseme guko yaboroke manyanga gwikira banga tuakore mangana yo boiti sana timetinga ngai mwenye bantunki kiabeire bad no tukunyo kubolinga muchando nuroro mutelio mago teranga saitani opimire suti okoranga saitani omini likobeke suti enkong sana goita abantu banya sai
Omugana ulikire chibichigo 13 gukwanira igoro ya family emo. Florence Wanjiku ni gale birero maiga yu mwana yomoke uyo nyarakoba gakongentwa na gututwa ase ensemo yuroche. Amangana iga onsi yokonyera chibichigo 13 bono mambia si amateiga bono ega netio boene bwabo kwene kigwa. Yonsi ase omugano yogotonga family reeling after deaths of toddler and her grandmother. Imagine umwana na ngina kuru. Yes. Mungina no mocho koroye. Imagine umuntu achita kangento mungino yo no kamuno mocho koroye bono enyarukeye kurukunga Florence Wanjiku musubati yoyo ni gale birero sana igurengana jo magombo ara manene kigima. Matiri chatima itinga inki muri akora n'umuntu mbakuwa mwe kwenda kungento umuntu n'umwana we. Na beko bakongo gukorigereria gusino bigokorekane bitage ikiagera amutuka bwango iga ose chiwiki ichinke chia etire nigo kwaro chingenka emo yanaretse gusambwa abantu gwikabane alinya makoroto. Yes. Ngana makongo saro monchu mulirere ayonsi na bangana likese gazete iga ya The Daily Nation bono mambia kironsi agenda tabakora mangana kuruchise cha Michael Orenga inkyumo kibo serikali ya America gose ya United asoko igendera kukwandira gose kuligereria na wesone sise chiria chikwemburana assembly ya Middle East nyora mangana yonsi ase gazeti ya The Daily Nation lakini sobono matitanga dicho ya kulikora se Daily Nation nkibwa te gazeti ni bwatekende kyomweli sore egintu gyo kwanara samangana ye chigosori welcome home champions amangana ali bali abonzi bachite ase chinsemo cha Tokyo korinda singencho yebiro egazeti ni ya The Standard stretch kurigereria ase keke playing Ruto ningo komotiema ningo yokomochieza ebicherabo neyo murai wenso boske William Ruto na boigo korumagega ya naro lensemo naro bekire magega na indensemo omonje muri yelizo kuri gazeti yiga ebicheiga nigebwata masaka mane sana okoro monare ga umupimete sana murai wense tokwa no mogaka Raila Amolo Odinga murai wichamilia ODM uyo betenga kiemo prime minister lakini otobaga Raila tu yuko no mugano ye nchiragwa katikadi cha bono ya chakire kogosereria bari supporters bae na boigo nonye no murai gwense musiko mahina mutuka make umugaka Raila gotabanga nchenga nditubo ko base serikali tubwate na Ruto tokole mirimo buya nande serikali indu genere serikali ingia Ruto tata kamwe birogo buya mabagagali serikali lakini boni igege ntukia berenkeli agotebanga ningo akuburi kwa enkoli agotebanga ningo batebiringa ODM andakete gochigotoka se gosete gochigotwara omuntu rachikorige kirogo kyo murai gwense asobo bonna bole bosio nere yogotabanga Raila's flip-flops rattle Ruto ODM camp ahead of general elections nkagiritinga bonu botu tukanuni gobwa chakire goseni go ya chakire gosiara Moskere Odinga ni gachakire gosiara obo bocha se omoske William Ruto na boigo bari supporters bae lakini kirokulire murai bwense gana bokoranga kei chane tekirage ningana ya mutigire kabwate liberera senda kubwatikana na kelingandake umetu uko kwa Raila se serikali inkuwa bwate liberera linde na se serikali andaki nga Raila na isegucha n'abantu kuru Nyanza au barawe bagosega nabo kubwate serikali ya William Ruto bono isoko bosokire igo mininga nande andake umete kuramanyanga engome ya Raila era kuru Nyanza mbaro baye bona isoko sokana bantu baye mininga serikali nande ya nyolirisa ngolitindi sana ya chakire gotwara okubagekana nyuranga gali Mount Kenya bado emechando neroro serikali ni bwato kupingwa kanene ligere chisemo chinde bono igumu chando noro gochikonyora murai bwense na kikuru che channel tega kiraga gazeti yeyo ekotabanga analysts say it could be strategic or maybe trying to save a face after rising dissent in the party no meitenga nabarabe kabwate kirenga gete kyo gochukwane kyanga nabwate golgete asogoso kwa eme serikali lakini asense moyende nabira benenchira yo gutaka kogokya abakenya nabo igo bali barabwatani bae ekyagera mutuka bwango igano manyetenga buna eburaburu yaberege konekiwa asikya mekya ODM bono egaseti gangu kwanerangana erega igamba ngana parenting amangana ande iga a man 50 issues mother alleged father in vitro for recognition nabokora gali ngumusacho mu myaka 50 bono musacho minyo kireki gambero gali yaga nityo boene bwaye soerere ngina na ise oyo gotebekananga nere ise bwa manyinga na siki yago korega matirita gotebekananga umusacho wa Samuel Kuria a John Other Kuria niga soerere ngina nga mama ngwantebe tinga tata ningo mpaka na ikire myaka 50 kumbe tata moya alingi you know sometimes this one goes to you ladies ayekero umenyetinga umusacho goeto mwana nyalebe no nsaligo tayo mwana ogongagi your dad no nsaligo na ero oliolire TV bona iga ndaliego bya nje wikiraboni gatimboti umanyobondo basira bora okoranga umusacho iga umusacho yo obeire mboge myaka 50 tama itise
ninakirete no inche nale gukina tayo paka nale kugani kumanya ningo you can imagine so musacho kirajire kumanya ise naro osoereire ngina na ise nkibutare gonteberinga tata na eruyo bono ingani yuno era ali sege gambero ase gazeti ya The Standard sha omurobelosha ngukwanira barabu incho yebiro omurobelosha yes sha officials oppose as patients in bid to silence protesting hospitals echinja kitari chinyinge kigendete kwirania abaroire igoro ya sha nabo igasense moyende aborokia abechi university ngani go bono kyombekiga kia wasu bono kyanyare kokora kyanyare witabanga kwale chinkwana ne serikali aya. Okay. Now we gossip gatano nsarigo family 6 clarity on officers death in Haiti. We no mugano bwo gwicanya sana. Mweto muraibu nsekerali asinseri ya America na liati tegukwana gusekera goteba nga batatu mbale basiritie amagimabo egati y'abanyanyimbo bali bacite asinse ya Haiti kobeka omurembe. Enkeye yachite korora bunora ikaranse ko watch news oganyerete nga anake omwancho ino no nyobere kako ba missing ose timwanya gukwana communication yanya gutokaroro bakanyoranga nali murayi wense igati abantu bali agutangaza no mwanchobo nasiriti bugema bwa twarere ibiralire egati yekombekeri gyokulika gusikyo bokoreri wa nyimbo kilikulika abanyimbe commission ya NPSC National Police Service Commission nabo igon ensemeli ijomo murayi wa abanyanyimbo guse AG bono niga Inspector General tuko na Derek Sanja bono nigo abachi abarose machika bajumbe nigo batugutetali ngana iga ya NPSC namono asabangana lyokulikwa kwabanyanyimbo gwetanchirbu 10 abo baguchikoba recruited amangana yonse onyora chibe chigo mnali mubono mambia egazeti ya The Standard bono mambia kerabigenda koba asubwa nene lakini ndo chega iga amangana aliga yande na choko ndira segazeti ya Taifa Lero na The Daily Nation yo bwererania Media Council of Kenya nigo egenderete gusikyombekyo kya MCK nigo gekuriga 1.5 billion elio Kenya are kutumeka omoroberio OAI gose artificial intelligence ase ogokora mangana oversight aya ntukwanira ya Dembele gekora ntukwanira Dembele na Bonmat abu babu atombo ko monne ansibono yobonene asema mirenio asinsamali biti kolende emanye koruchika soli gazeti ya The Standard bono mambia ntobe ndomo tumukomo katokolirega wasama gazeti lakini nyorenga omogaka onkorogo kibacha etu mbili no ali standby as never bono mambia nkiko kuri mwanchi mulenga tubese kweba genda ko tukira simitandao Getembe TV nsebo ya YouTube Getembe TV nsebo ya Facebook na bya sina bachito chire wazi 0741 583 namba ide matilita ere 0726447367 chakara leteri yao chinsemo ogenete kubati omorobere kuro na boigo ekirengere kya onkereki eviro ebiga bya bono mambi toske kyagira never nere onkorogo kibacho Nkibacha kuro ninde tuwa ya Getembe Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibaliye nsemo ya pension boygo abonchereria ipotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukureri ubuya ase kinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabis chiabo chire asungu chubusungu kahawa house daraja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com Njama
Marieta Ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within usi ona itu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosebwa ase sake ese batara join please njubwango mo join tukini Sacco yito na usi yito esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomenya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri buririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine echekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asa Marieta Ngoro kwa Albert Maliba mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wechese skuru linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguru y'ikinguru cy'umuriro bwestima na kubeka kinguru ecyo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye kindi kinyindi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi eki ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo
bwate aborokia babwate obumanyi bw'ebirengo bikuru muno mbayitirine wizarega megeria yega nabo onde bwensi akwegerigwa inchobono utari kubwatia kegori utari kubwatia n'umumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera Inche Kenneth Mongare Ongaga, a Dean of Student Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaretiro mwana atware skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Right, welcome back. Mwanchu muligeno mwategera libono mambea ekeratu agendo mutumo komoketu akumanyinga ngwira ntule nomugaka onkoro kebacha oyura kolete never nyorengo muru buli mukurunga etwani ya Gatembe gutubwati Gatembe TV ensemble ya Facebook Gatembe TV ensemble ya YouTube nabago kero kunya gutuligira jijumbe bono mambia onyorenga nyuma ya never ensemble yende ntubwate ngambo ya Bena Strabe no mogeni gas studio gukwanira umuske Julius be teacher yura chikoba na intubono mambia samangana mange kema yige siasa emambia bona sobono matirita tugenda se never yes onkorogo karibu sana never okay, there is no problem kwa razangu ra duniani tiririririri tararararara national anthem ya never mapema nchirindete yense nenzenzi hallelujah okay bono ntate gocha gaki abana ba mintu tari asobo berende mbaka beiro mapema abagaka balenga abaya abagaka bagambete emiaka bono yaikire ayerende bono gwachire naye nkobori ore gose nekirugo naye nkobori gose no botureti kwairo botureti narengo motureti tokwenda so motureti yo mobori aspite ngaki bono kware koraya tata ngaki nimeshapima kwa razangu ngaki bono kware kora egera ko erese ngaki yagaria togenda guchiari ali tokora iga aiga kabaiga igero chikoba aye bono roche gwachire no bongaini bwao ngana ki ngakai ntinko genda so muntu yo kwanza atabaisi konya tusumbwete sana tinko enda gukwa na kinde kwa manya konyora kwa makonyora botureti bwao agosinyire okay bara ba ko bori go seno borai go tebe go seno bwa MCA ndio there is no problem go ko bori omwana one go ko bori bunore go ko bori koraire to baise go chayo yo ga kwarusio to mochaya tabatari please veke meeting genda bakazare mukwanene naki tatondane ngakibona konyo kurare nona kuruse titamugwani
nona kurusta mugwani ngakibona yukura amanya kurwa ko aspect ngaki ya jarende mwana ominto kugwasoire kerugeke igabona kwenda okoreiga ligirya bana chintakana ligirya bana nyarebe kwenda alia senta konyete naye konya guchiaria rakitari ugocha nekene nengaki ngabona naye bono ukiroche nganaye bono kwairu burai kwairu igali madringa papa pupo gosikiroli gosipini wi lakini ngokotebi nganaki tatundane tiangote tatundane iga rasima obwati buna abakonya bagokora na eri nyo komenta kendo mente rakitari omaye gocha bono nganaye ukiroche kwenda ngancho maete ni gondwete US United States of America ngabono gaiganchega anko bagambira very smart, very accurate, very intelligent, because I am coming from United States of America na rurega alia sakuru kwa Minnesota. Okay, bono gaigana bonko bagambira egesongo nko baletera mangana alia America giga abantu baminto mutuale nini tutagiti kogenda sori orweto nebere tanya kwa America kwi aya tata kwamanya gweko kwarase kwakorera tamugwan tamugwan wakorera tamugwan. Okay, keroko genda nimeshapima tena keroko genda sabara ya baruroro ntatengo tebiga nkonyorore inti what we call inti konyorore inti yeke kwanyorire na nali okumanya ngakiukura ayoroche ga ali ngumbu kwarenge no manyete nonya ni gaiga no manyete nonya ikoba no manyete ikoba segotoka. Okay, you are coming from US of America, where is ikoba? Ikoba rasimoli ki bali barengo bagotali umanya ikoba ngayo umanye mechandiroro usale keto mwana uri abarai noe muri koram rasimo obwati chimbaratero chiri abali bande lenda nyo komenta kendo mente siwa pemberezi abarai tigamba tebiga kende gyonsi byota gete gokora rasimo foro ofore food chain elie korokwe food chain food chain gose food web arafu ekere kwa bwatiri gabo tabatali okonyora naye gochi motuka iga ngosi kuogochi bono roje talibobe tata kwa iru bono gose nobo obo gabana kwa iru obo gabana kwa iru njetini goteba county ki kwa iru obo gabana ekwachire ndio oli olengoro nsachindire tairi ere kura rende kiagera nkobuli arengenere tamutu tairi. Okay, bono yaikeire kwa iri rendaye kagwa irire tokorabwati korabwati none chichiro ratimanya taranere motebi gangai aigan suneka aigangai aigan keroka aigangai aigana asegete nasigete ekera koro kirina nayo kungainia nalio kungainia bono rocho sare ke tomo tu ogenderete go kore binto bia okobwao tutagiti komanya olio mino rweto ngogwana mwama basogo teba nkorogo agakari gutugamba nkugamba muri nkubaeresa nkongeresa muri ngeresa inura kiririgere nuna mugendete gufeli munaendelea kufeli bono egoiketebe abana inchi umate barabumba baligirete onya nkwa bwatete bali barwetoro bakoerese none bitacho omanye getacho kirase gete masinani mali okerozi papa pupa mama tokoba murai naende bono genteka nengeri naki kokwaganirio burai tata make sure ligereri bali bande barwetororo muna bare gokora ayenyo kugochenji ochenji buno utaete onya kugochenji ochenji yake igere abantu bamanya goteba ngaki gake onya tali umwana oyo nyare bochite bono iga kangantu anyorete getacho kianyare bali kerosiwe tima itigo seno mbwatete mapema gose getacho getenge koreteki nge gakarase gete igori orweto na bagokoro kinge getacheke ngerarosu asegete sukuru nera ali na tigirete nchera gakigenda orosi sukuru eli agenda rosi so that nera imoke igoro bona yeri ojieri ogoja kwanga kwaire bona kwaire busaigo bona Mombasa kuragera omabe kuragera Mombasa Kisumu Tanzania kuragera kirase tutaiti komanyanga naki ngaki abande bare gokora kaki onye tori kobwati chimbaratero tokoba mama ke muntu tokoba murait tokoba hallelujah tokoba never tokoba straight
Iyo kukunga never no mogako nkorogo kebache mambia bono munjindi gireli nando tebiringa tokoba chimbaratiro chimbat pako bono roche baba nonye nayo umusacho yoyiga onywamira omukungu munanywamira omukungu bamenyire nere omoseriri munamoseriri okonyomere bono kose goikor chake kubwati nkikiage reto yakarwo igobona bwati ase oli okabero yes goikabwati bako oli okabero amabori baba nkikiage reto karwaria onkoro wali kukwanira uburai tigana kabiri go neba no burai na bazo wanchibori linga ketumyo sanga kutigana numugako ngoro never yaye bono mambia ndo chireka de chinkejireka inyechuka chireka chinsa ibereka tuyosa singambo yitimambia bono kudebe bali mugutubwati bono mambia si mitandao asante shukrana matiri tabayiro batatu soire bwango iga ase chinsemo cha Facebook eti munene babo 04 obaga agoteba chinse korwa chinsemo chiri chanya Isamanga Kitutu Masabe county ya Nyamira moya nanda agoteba korwa Nyagenke no murugyo ya Hailene Mura na Tirisa Omboka Tirisa agoteba korwa chinsemo cha Mathare North agoteba pamoja Nerisa Seria Damaris Kemunto na Banto Bonsi Bonventure Mobisa korwa Kirwa Mosocho kama kawaida maybe kwa Mboka agoteba kama kawa agoteba from Bahrain Kingdom wika sobo agoteba ngama mumu abo an enyaboke na bana bae naboigo ne timu ya yonsi banyara goswa imeyumurobelyo naboigo James Onyando agoteba kora chinsemo cha birongo no ari meyumurobelyo no morugyoye naboigo ne timu uyende ene kigima Innocent ondie ki agoteba kora chinsemo cha nyakiogiro oyo konye twa monyole naboigo kero toko kero ngendete koligerelia Dominic Marube agoteba nere Dominic Marube omwana wa Alice korwa Nairobi South B Sunkid Omanga Starboy agoteba pamoja Nyamwaka Domi agoteba korwa Bogeche Nyari Bari Masaba Bartolomeo Momanyi agoteba korwa chinsemo chiriacha Nyanchonori agoteba nware na Ziporo agoteba nga ayo nkorogo tigatigo bongiti. Okay. Awate wonkoro katika bongiti na Peter Wagashosho Kiguma awate pamoja yuko ndani Josephat Onsembe awate bokoro BOC inkase ito wikabo basi nyacheki Martha Kimuma awate ba ni mama Brenda ndani ya show Dominic Nyamwaka Nyamwaya awate bokoro bogeche ni gairolera Ezra Chiloba awate bwakire byakoro akiroka mbia sana Natasha Mcute awate bonansi ongiri kwa chinse mocha Kanyimbo Ocharo William Sensi kisi akoteba ko lock the in Kennedy Ongiri akoteba ko Geturi no arimbe yomoro Christopher Atandi akoteba ko Rangi Kinyambino murgyoye abana naboyone timu yende yenge Victor Omondo mienda nera akoteba ko Kilimani present and watching live Barnabas Gebaso akoteba good morning Matilda na Husarigo korogo following ko chinse mochado Qatar na Lameko Maribago ta Bluetooth senior ko Marani Bochi Patrick Mukaya korwa Riamisi niko ndani Gladys Gisare good morning Damaklin Bosiboria watakorwa Kiabira no arimbe yomorobere na ba Peter Mungare ne timu yende nene kigima pilipili hoho agotaba bukiete se korwa chinse mochiati mani gotoka Kiumbu nigo na boigo mosorbo gesusu Corona Cruz City Salams Club ai osarigo Bismarck mukwa agotaba protector senior delegate korwa Getembe Nubia niko ndani na omorugyo na boigo na bana na Kamemba Joseph agoteba good morning kutoka Nairobi Umoja tuned in Teresa Kemunto agoteba hi good morning Matilda Onsarigo na Okorogo agoteba korochinse mocha Karatina present and watching Rogers Nyariki kwa Amsterdam in Netherlands agoteba watching na timu nene kigima timu in Embo Fred Zakari kwa Bobasi ai Right ono mwachimulenga omuga ko manene ya kero chigo chaga sempeo kero kunyo kuchirika lika ya sobunge kigima nyato tebenga ko gendagali Getembe TV enseme ya Facebook Getembe TV enseme ya YouTube aitubuati ne jujumbe chiago chibeka 0741 583878 boigo enseme ya 0726 447367 ekero utolikira chakanetelia unga yubwate kurwa na ndinga yotonyora kurwa sobon kuligirelia bali balikira SMS Balibago tulikira ngocha turasoro nkorogo balibago tulikira sensebeli ya ujumbe bono mambia bago likanga Simba ya Marani Nathan Okari Ronald Omurwa na Dominic Angoi no bali memoro bono mambia abatenga Elo Onsarigo na onkorogo na Matirisha abatenga ni Masakayuma watching live kurabo Ramasha Boda bantu bali ba Ramasha gali sente sana uyondego ntabiga iganga bwa kirbo ya Onsarigo no onkorogo uyago tabanga good morning eyo niga tabanga Onsarigo obogima bwa kongire pobepi na kiwa bantu bago itanira mono wiri kurwa bonchari wiri aragotanga ba bogima bwa kongire sana munta konyora kene kyo nyumba wa mwa amaigane amaigakire tumia mona sana Fred onduko nera gote good morning kurwa bitare bonchari
Bukeira. Bukeire. Mbuya mono sana Christine Mura agoteba kurona Cruz City na boigo Mura Simeon Atuti agoteba good morning to you Lameko Mariba na boigo Robert Ochako aka Bumburi yani Temon amona man of action iko bagoteba na baturigirite live and direct arafu oyago ntebi ni Limani Andrew Musiria akoro Limani Andrew Musiria kurwa chisemo chanya minyinyi misesi medical clinic igago ntebi kurwa igege tonto heritage center onkorogo igwa Andrew Limani Andrew Limani talinya binyi misesi baerese ainga dikoko yakore kwa ngari ko Andrew Limani sobonya binyinyi lakini yako kolemere mu misesi. Okay, there is no whichever wherever igagoteba nga Griti Brian Sharon Nyatichi Andrew Matuta Ntabo Omwamba Moronya Siripasi ya Kiangazi Apeli Ogugu Embusuru Engiya Mbekere Ebalevi Bazikwe ya Machoge Orchestra Jazz Band kurata trouble by day no yatubolie kene ngekora Limani Andrew Musiria munyagitali daktari yagusaba Kani message gocha. There is no problem. Na riki yagusaba abali basigwe daktari by the surely. Kwani abantu bonse begetonto City Gali Getonto Medical Center bakwani gali bana abantu baito bonse bi ono mambia asante sana daktari Andrew Limani Musiria ku Gali Getonto lakini abantu banyimbi boyi ku Gali cyezo cyamagenche asante sana sincho yo mu Rwanda. Onsaliko are we human being? We are human beings. We are human beings. Omore bitali human being. Eretasi kwa yo siku. Enche na hata vile siku jebi. Ekiagere kwa kompleni gaki ngagiri mani ya Andrew Musiria agoteba ngabale basiku. Okay, no problem. Okorogo koradi mbwa mate kibwana bale. Bale bitimbwa tibwa mate barabora kini ko baranga ki egasi ba okoregi. Ono jono lekero mutara. Mama nitemore byondo basi. Bale bini maeta abangi buna bono yondo robago tari ko uma merenda agri yentin. Bakoseli mukungu na nochi como wititro bono ojo karegi ochi como wititro naende bono saliko abawaso ku wititro tuna manyanki okwano manyete yani como seri anochi como Rusia ochi como red ko Rusia ko wititro como wititro como seri como send como send esikati ngakiwakora kwa manyekora kwa wititro kuna mabolingo mabolingo matirita yes I think I think you are people. No, you are me. I'm a human being. You are a human being. Yes. Okay. I'm a human being. I'm a human being. As a human being. Ningo sigete muneso. Eskatikiri. Oli oraire sali nat motora natika mate sali oraire. Ole omarebi. Is he a human being? Timbwati wa mate bondo wa. Timbwati wa mate pati. Kwa morora nje. Orake bugato kurwa manyi kadera rake butakurwa manyi. Nje timuro. Okay. Asante sana Kimai Aboki kuralia Kimai Esani ya Kimai Chikamati tuko mmoja agotebanga bono mambia yakurunga Kimai Aboki kuralia Kimai agusaba Esani ya Kimai Chikamati bono mambia bono maitego koro montago saboko tera kuna kitu Chikamati chire nyumba chazumuiri bakaba murachi Chikamati chire nyumba wa Chikamati chire nyumba mazumuiri bakaba kubuliga kira kubuliga nalega otebanga nalega otenga onkorogere in fact abgati mbugo ne Chikamati nako titira onkorogere abgati mbugo ne osande message yokorega onyemente ini ras manjeli Chikamati utenaye Rafael Kuranya Nkonga asante sana ujumbe yawe yekirega kuraliomo nyakungu yalioma ondiri abantu bondiri gali abantu bamarani munsi shukrana asoko basetu wani nyagetembe chinga gichonsi bono mambia asante kulende togwenda mutumuko sinini kigma ekero awinyolenga ayokunyo tobwatia tokuchikuirana yotugirana no mageni gigasi studio tukwanira omuske Julius Biticha wiwarazi usangana intu bono mambia sabagara mange siasa na ayuma itinga agotenga siasa rubugima igo siasa tego itera gekora goitera ayatubwa tubugima gekora ubugima nsiasa ngoroi aya kiraye umwana wa Julius Biticha oyolenda uregaza ngali sepukoni gaga bono nagendrete go sign ini arafu chibono nkora sign out umwana naraso amaiga muramu kwanera 1 2 3 4 5 kwarazenu radu ekenene ngobeko lese kitu baisa kurushye ibintu biri bichabu bite mugo kinyama kiri omogeni
no. Obise. Osali nendagara yaite to kubise onsaligo. Nekege tali tambe kwira turasembe mwancho muligere lino mwancho bategera li don't go far yakora kwira turasika tali tambe. Company ya Falcon Bonno nigo egukorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ekibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka kyamatuko emye mona 25 wika emye mona 30 oka bandega nigo egoichulie buya asekemba gyonsi nabo ego ekobo buya amasakara terikugunda na nigo terikoigwa uburwire bw'ekibando betanigo terigwa uburwire terikoreta bicondo bwege company niyo bakoretere ubuyu bubusimeka ebimeri bwa Kaino Magic obubumentre NPK obusyarira chikiro 50 nebere yuka aseka obwato buyu bunde bwa top dressing bukorwa Kaino Plus S obu nigo butumeka ubuyu chikilo 50 nebere nesano yuka aseka obu nigo bukurenda ebimeri niriro lyao ebyamentaliga kubwa aburi tangani company ga nibwate ubuyu wa Kaino Plus Gromax ubu bwate potassium salva nabo igo calcium urasiarere ebimeri byo binde byonse munabono amatunda onsi echae obori tibando chingende emesie ekawa na bimeri binde byonse ayugusimeka asiriruba liyeguse ubuyo buiga nigobore ase chikilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erange nasore bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso busegasigire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeyia egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tuka kire ase omubere yasibya maninga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitariga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ana rwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroya nda manga yale ngo mubero ntamanyete na wenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke
nugabest.com. Nugabest, kutanga mbuya, kubwa, kubwenia. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817. Hazina Siri Events, this is a surety. JMAP Preparatory School ni school y'umwana abwenda tukwirikia na gusoma chinga cyekiga school yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya. School eganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare wetanye masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egatiga isaina sebagutinira endagera across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kiara omanyigoswa nboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega era somuchie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakresimia senamba 0726732322. JMAP Preparatory School, jishinde mushinde. ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia endibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga ko genda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza to chokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani unyagitali obwa kawaida itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire. Nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka.
Alright, welcome back Mwancho Muliro Mwancho Motegereri Ogetembe TV Getembe Faima. Good morning. Bwakire kigima twatebanga eyamo aseyamo nkobatule ase studio no mugeni gaiga ase studio konera onoske Julius Biticha uyikire gaiga mwana intubono mambia tucho sangamana mange tulile mangana siasa na bayigo tulilinga ine bono ine uno mugusi na siasa chikogenda na andi ngakichirochi ngakichi abaire ayonsi emambia bono ikiro koranga gendera go tubwatia utabwatibuoba tulikiretialiago ase utonyora kurwa umwenchu mulire bono mambia elietaliago ne namba ya na basokurwa ni king chenene 0741583878 0726447367 Getembe TV Facebook Getembe TV YouTube ni chinsamo chiri chonse chimitandao matirita. Yes. Eya masemo ndo chigaiga omoske biticha oikirega se studio ngane tie masemo tumulete gaiga atukwani alafu baadaye tugendere na buna batambe maite kerukwari ni omagani yako kamano. Yes. Buna wakebekire bagendere kubwati umurobere mwancho muligire nabo igo mwancho motegerere bagendere kubwatia kose bari bagendere ko vera imere umurobere bwetwani ya Getembe ase ebire biga Getembe TV nabo igo Getembe FM karibu sana asenseme yega yengambo aiga ase studio Matewa n'abantu babo machoge. Omoske Julius. Good morning. Morning. Mbuyere bwe kwanderere tari hao. Nyare gusangana mwancho murigire nabo iko mwancho botegereria kuri sense mu ya Getembe FM na barabu nigomba kubwatete kekima. Yes. Mbia mono sana mwancho murigereria. Amalieta Julius Biticha. Mo iburu bo machoge. Abantu babo machoge ngakibwakire. Wakire. Lakini ndio maite mechi maburu. Abako nyora ngasande bwaki kengina. Ebira kengina? Makanaro musani ono kurandenga bwaki kengina. Matakataka igo. Singe njoko nyora ngabande litoko seka abande nkolera bali. Ne michando ne menge sere bise binyoro lakini nyasaye bwanchire ntwa batore moyo twabukire. Alright, masemo asante sana omoske Julius bwana Biticha bono mambe yake ro gwata bina kurwa Biticha lakini nagani tiogali yake nganchi Julius Biticha kurwa segete na ndebo igo kyogo korano mwana siasa ole masemo bono mambe mbia mono nsaliko mbia mono sana Matilda, you know, yes. This is the first time na chirega Getembe TV. Karibu sana. Getembe TV na be free. Na infiro tinka. Ulenka. Njen Julius igo ndo mwana siasa na ndo mwana ufanya biashara. Kuru machoge asa kuru kwa sengera basoti mkinyorukia Itale. All right. Siasa yaonere. Umwana siasa yaone yangenchoki. Siasa yane ne to waka nimbwate byagaso byo kurikie kiroko especially kura se constitution ne abo machoge chache nande chikura chaita I served as a political advisor chikuru chitwa kora na kora ne political advisor of Mugavana Simba for a short time nka genda nande kuchiansemo but I'm doing something right now. Yeah. Alright, bona Biticha ketu kwanera siasa buno mwana siasa gusi politically bono iga etwengo bwasyo kunga ibono gusyo mu gusinga yari siasa bono. I think unsaliko minto at the moment umugusibe pia savitiri iga beteta somano minto ko Dr. Fred Okengo Matiang una no ebibiria ngo teberinga kero muntu mino asokire support umuntu we nyumba ya inu ni bibiria ko tabatari njana teba. So and I think kero Matiang chagete kutware biagaso. There is one person sorry autotebetinga let us support our son of the soil by that time ogurukwa Governor Simbarati. Yes. Agateba mugusi to isanere na ndu no mugusi ntubwate chinguru na ntubwate right yo korento muntu na ntwisaransese mesa y'ubugambi. I think nairo jacket wake ko kima pem agateba inguchya Fred Toroche ande Fred bwe ko manyene tali toko mone no mugusi Fred ge oneti ereri tangani agekora ekara lenge semo gisem kara korta ministry ya information and technology na korte gasi then nagaja interior so egasi yayoka ya murentere mesa mpaka kero montoro linga Matiang yese ko be president na bako nyara ko tokonya ese yitu eruasiri so une community mugusi and I want to urge mugusi ba minta sabale
musimamo oro ndo tubwate twensi pinoli nonye including governor Simba ngelinga we have to support our son of the soil Dr. Fred Okengo Matiang'i asingi tindarora muntu ndo chire okoteba ngolikyale of course ntubwate mwana ominto ndo mugako monene sana twata maskani okoro kumaraga nere ngolikyale bo president nakoteba but you see now Maraga being an elder osaviri olitayire ntu amweta maskani yae sana na ndo tata maskani anya maintain bono babusi bakoteba nga inyimbo yo mumuro monene no muisyo mokoga tarire and I believe Matiang'i no mokasi Maraga so muntu ngubona tutari ni nyimbo ya yo mumuro monene Matiang'i tari Maraga so I want to urge my elder brother or my father okuruku Maraga erebono tigaso aro is pride acha support Matiang'i because Matiang'i obeira accepted across the board. Mbia mono sana tutaragendare andake ikiama kia ongereki ikiama kia gisiasa nje personally mpaka lero nangugwa na igonde live member ya party kuruku ODM but guchibusiga iga ndojenga turuchumu gusiri msuri ya chenchiri but again I want to say this to kumanyangi kirabe because umugaka kwenye kumete mugaka katiga ntu ikatukaranga gaga igataka kutuira se serikali ime na bantu mbata getetoka ndesa serikali kana nga tuira se serikali ime bagusinga ranga bangusa magega nere batu arubo batu support nanje na support papa sana since 2007 kutira to kumwakire kura miaka 18 yes so 18 years tali gento keke tu abere to kumubwati so nantu mugusina afiri chinga kete karo chekanga umugako yo gate tutika bono magega tiri ateba nga uchiri kubwatisia Ruto lakini na president lakini naro jina ndo chenchiri osekuri likurugoro kurumuizo ndatware mukutano Mombasa alia ikendo jinga achinje tibono igakari kukwana nga 2027 nabara turatware candidate ekuriyo president and of which I think nyoro kali kutware candidate ta ko muntu mungao wetani Matiang'i asengane yoyo kukubulinga experience ya ona ODM wasemya ke kwa beromo oyo ko getiotereria nge miaka 13 ko chengira kire miaka 24 ande muno muyigano ro gucho kolekana aigasegeti kya gusi stadium rit kore Juma experience kya ona ODM ngakikia bere ODM first of all ODM is actually the largest party in Kenya and nakikera bwati bono kera bwati CCM ya Tanzania asi party ya very miaka mingi na very strong party ya itutu abel rora sama tukayonspi ntu anyanjite na ndebo ni gasa ino sakonyora Matiang'i gutana kurokuliyo president ndo kunyanja we love it now again don't that take kyongelinga ki ntu nyanjite na nde especially bintu mbiri bari gukora byari gutoko kitukabere sepati ya matukayo mbaka bono iga it is recently Simba governor ito abeta appointed as a deputy party leader ya ODM lirikale to bwate muntu olengete most person by that time no muntu olenge Janet na Timothy Busiri lakini bono Simba koranga nabwate chinguru wake na ndo mate Simba ni mtu wa kuchituma nabwate chinguru wake kubahingira so we'll support him bausti mo party leader ya itoka iga Raila Amolo Odinga akole function ya ebia I think it Friday bona abiticha to take us a Friday aye no mubwatani kwa bairasi chama ya ODM na nde uno mwanasiasa kwa bairasi ketambe bono uno mugusi andaka mugusi ko rigeti gaiga do you think mugusi has benefited from ODM do you think not much but rende not much but I think we have benefited clear keke tuanyole because muna bono recently tuanyole to PS PS mbele bwajite bo mosani ona sana I don't want to mention his name lakini mbo basi akuru na itubo PS ikonga the entire Gusii region ntu itubo PS
gwetera katesi ya His Excellency the Deputy Party Leader Simba. Mheshimiwa bona Biticha kero kuligiriria compared to hata counties unabona for example our neighboring county yure Umabei Jao Migori ne chinde ichoko nyoranga abarai kere chame ya ODM ya bwatogete wetasi party leader umuske Raila Odinga okonyoraba nta binte biroge binge bya enen tukuchoro. What about why do you think gusiero ekonyora kamo gusete konyora and still here I know member kwa biro no mugusi totenga party ga yakonyo mugusi. I think that is the problem no mugusi to bwate no mugaka and all along abagusi ba minto togoteba ngo mugaka gututumika utambuka no genda baka mashinani bando boni gamba anjiti party yese ngenjo y'ibintu bingabo nebyo ntu ataka gutwara bombocu katika birima na ndo mugusi na twara bombocu na no mugaka Raila sana okagera baka bando baka motel wanta sababu yagerege ndegiye kaba because njuma I don't hide egendo kiagera ni linga ekero amabaga cheta ka so broad based akaigwa mangana amabaga yobo CS ekeraigwa iga cheta kagenda akaira amabaga so bamange compared n'abantu bali basabira se party ya ODM batakire konyara the likes of Timothy Busire n'abagusimba takire nangandu batu minister bomo yini Nyamira whereby Timothy Busire nangana ari mu minister lakini bono tenyare kaneti omugaka ke mukibintu yonse byaka twigirya alia mahate akalina jokuru mahate cost akalina na no paranya akamwanere so kuru western lakini yeka tukuri no mugusi actually anda tebenga ne influence mu governor ne yaga tukanyara no PS ne yaga tukanyara no PS obutwanyorete lakini mugaka otumbiri because ebintu ebingi birabyo totebeke maene nkiringa ki ekerege ndeki yage gocha mugaka akora so ekero kwa kwaniri gonga yegochira so inumura se party mukuri maiga yae mugo mutiotereri do you come out mugamo tebinga gaiga umura yite ekiga watu mbiri wakolere guse mugo kirase nche no murayi kiri akora kimukugena. You see ntu bono naba na chama bo ODM ntu bwa that power yogotera ira direct itogukwana wetera bono no mugavana Simba because ntu gutuma protocol kire party ne bwate procedure chiaye protocols nchirororo to gutuma ogenda guchiguraria iga agati muntu doratebi to express to motebinga ntu bwato emechando yito gaiga ni mugavana nere to kunyara kulichi kuruoro mugavana na bakunyara wekiro mugaka Raila amotebinga aya abantu bane batakite PCD Matilda mbia mono sana na mheshimiwa ekero tukurigereria akwa no bwate obo koreri bonde gose no bwate gukoreria ase serikali ya county ya Kisii at the moment no tubwate mirimo no na bwegekero tukurigereria mu governor of county ya Kisii oyore omukonyi omu party leader buna watebere se kiama kya ODM ritukore juma mbabwate umuyegaiga Gosi Stadium at the same time obereka goteba buna ngo support ya Dr. Fred Matiang'i na de umuyega nuru ukageira gukorekana bwe kiama kirigia Jubilee ase umuchono Nairobi ritukeri juma do you think nga engane yega nerete umuchano? I think cause Raila tebwa the problem and yonsi and I want to urge abagusiba minta sabata let us impress kero mundo ekero Matiang'i minta ko ligichukura tatakiri toro sibitina yotakiri toro siwanchani no murembe tulikia abantu kurisiko tolenda baso esipati and another thing Raila tokumanya nkiba kwani na Simba right now na bakwenda nonye bogere atinini asabira Matiang'i chikura nabagere bali gwika bamutegerere umuntu kurukwa Raila karagocha Simba gwika most nere ebuzi yae ekara ku most tebwati problem lakini bona se amaongo y'abantu abange ebakorengera linga Simba tanjiti Matiang'i but I want to urge them na interview mu gusinga ki Simba ga ghost party leader ya ODM bune bosi yaye na no gosherekea kwi miaka 20 party ODM ya existed now ta kunyara gutama ta most na se tayo na ro Simba gote na ukana ngatari support Matiang'i kwaro na ro Raila tata di yo goteba nga ere onye Matiang'i kuri ubu president ara motebi
aba kusimba bwate chitangutangu na mugaka Raila na chita kangaina Nyachai 202 akamotiga hoteli akaenda gutangaza Kibaki wona ande barawa wangara tungaine. But I want to say this, His Excellency the Governor no muntu mungaini na maite gentaga kora na maite nkia bakusipatagete ayebu no mwana siasa at the moment no nyare support two candidates atago not really but ena kira be possible as governor arati governor actually he has to work with the national government. He is the governor. Is the governor and a boss nene e buate resources no muntu guru William Samoei Ruto uyo president. So there is no way Simbara arukata kolega na Ruto. Yes. Ruto ne president. Ruto can say right now ngo chande gusi wosebunara imukate bage tebenga kwandande ukalonzo. Kalonzo na bakwe bacha ta gendoro lakini umugaba no Machakos na baku most ne governor. There is no way umugaba na ratame. So ne president governor we work ne closely in order kurenta magendero. Anake bona Julius ekero kurigirira umusangirikano iga bugo chingiro bakorerwe myaka 20 yechama ya ODM na buigo aso musangirikano uyo NDC National Delegates Conference gokorekana ali jo club Nairobi ritkuli juma ibigani bintu ibere byumere nditukelimo ensame yamo no mwana bo mugusi omoske Dr. Fred Matiang'i ugo chikoba anda kendosto kwa iwe party ali ensame ya Nairobi aigagusi no muraibwe party ende ugo chanego chingire party ine do you think asomo gusi nkibintu ibikorera byaleto utuma nagose ndake muchantu yokolekende nakinate beranga abantu abangimba tebenga ki function yaba lakini ndano ODM nere ne bwate procedures yabo mbabange tokoro mukutano obo obe date 26. Yes. And no yo Jubilee no romba bangite. But what I want to say nkelinga ki toiso konyoranga Raila ngochale ga igatangase nganje nabona support Matiang'i. There is no problem. Because Matiang'i na bandata gete. Yeah, Matiang'i na bandata gete. No mukutano ule Nairobi no yo delegates. Delegates I think from the every constituency kwira bando ikomi. Bono delegates no bachi kwendose Matiang'i ngaki na rotota gete ayebe party leader. Matiang'i ne project yani amangana ya Simba Paula Rati mu governor ali ya machi. Lakini kero national delegates bako na Nairobi Simba takaiyo. What do you think mangana ya matamshi ya nchi ne project yani taiyo ase ekwara akobendose? Simba tali tabirongeti ni Jubilee party because mukutano ule Nairobi no yo Jubilee as a party no nya bantu ba UPM bali kogendoro abantu bako gendoro na ba Jubilee. So Simba belongs to ODM party. Yeah, so Simba no nalti akakukwana litangani is the first person ko totebia uno mugusio koredeki uisanira nere kuligie kirogo kyobo president una totebeti nje bunanje ngokwana ngobera nere tinana ko na Simba gonkani ngato supporting Matiang'i. Onye ndiri yankandi nangana achirega I will come out ntebenga ya Simba koredeki oangire enale naruchi mugava nuli nyamaji bali na His Excellency the 6th president Dr. Fred Okengo Matiang'i ogotebanga governor kakwana open linga inche project yana una kwakwana project yana ningo Matiang'i so tinda Ronaldo ko chenja tebenga umuntu tali ko support tali project yana Matiang'i mbimona sana na asisemo yende kiro to kwandra ekiama gose muraibu ekiama kya ODM muske Raila Odinga ama tukama kurokira ari gocha igasi oro kongorwa gusi nigara konyora ari kwariga ni gono musaso go sana gusi nigara konyora attention nyingi korwa se omwambo gusi lakini asi ama tukama gega enkakinera achite lakini ntonyoreti abantu abange mpamanyete gusene gete gusi abantu mpamanyete gusene arenga so muchi obusongo inkiuka geretinga expectations cha ori kuria Friday inga kichire. Of course ya maisons pia abantu bakaliritie function ikare Nairobi na abantu bandi bacha stadium whereby ndochenga abantu bacha stadium na rukurali bacha bagende au bako genda ruguruna na kwana tali mo kero muntu kokenda rugule function ya roro delegates bako genda ba Jubilee. Yes. Personally I want to join either Jubilee but I have not resigned from ODM. So I'm not entitled to kokoraki kogenda roro ni linda agende ni nisi koto hakuna Matiang'i bicha. You know that's not what we want. Again totagete to delegates is a time bagende ba endorse Matiang'i ni party ya Jubilee. And what if today Simba orangeri Raila bunago chaga Raila TV Simba nga to jidelegates sponsor no makara Kenya ngimano ekarega Simba aracha ati nate benga ki
bono lero unante nine gamne deputy party leader nkutwara no mukutano delegates osadire simbale gaiga na njibono ndate kundu Matiang'i achabo lichukura kurwe party yetu ODM what will happen raleto gututukano and at the same time ekiama kyomugusi andake watebringa na borai sekonyora kirokinde gwa change mind o support no nya Jubilee party omugusi tabwati kiama kiregeti ngora tebenga bondi gogosanero rabisa goswaro ndate ngora ni magegasi ni omugusi ndo abwate party yaito yali ku Ford people inere party yarenge yo mugusi yamanyire Kenya ngima nembo yaye yarenge kara ya igi party yo tuanyanje in fact bakagera to tuarenge bimonte bikaiga atogoteranya chai kurugoro for the people paka mad. I think there is a time na kwanete na basani bane bakanga batebinga in order for us tuarenge umukutano igo manene. I don't want to mention ngai tuarenge ngateba ngalita survive the party yo mugusi yali kuruku for the people tokanyoranja amerutu na Jubilee. So lero na tokukwana abantu bakubuli Matiang'i yakubuli chikura koru because abu atiki party party is very important. Abande baachire na ngakiko upya ose upa you see upa that is a village party. I want to be sincere. That is a village party. You see secretary general ngayakuru utembo basi party leader ngayakuru nyamira. That is a village party. Nekerere mbono kewukira. No, Mheshimiwa na Julius, Mheshimiwa Julius. Egero kwana by the way party ya UP tali ya rotwa lukwandira gaiga. Lakini goka ntiko tabanga ki andake expectation nira bagusiba kagero tenga andake omuske Dr. Fred ngwira na rali gekroye. Yale kopanga urali ringa bene ninchi na onko biboli kuri party yerende. Nkiyalo chakorogose. Now we katobe mechanisms chinge ya to kolenta abantu ime. Yes. Abantu from other regions. Muna bono I'm happy the way ndo chimati anyuminda woncho kanana. I'm proud of him. Yes. The other day was in Kajiado, baling no Museneta ka proudly akateba nganja supporting Matiang'i. Na alenge Western. I mean, he's really trying. Koge na alenge na roje bale na ba jumbe bali bangete wa Munyoro. Abantu bamwabo oliri nchera yo kubalenta amo baje mesa bagambe bayigwana ne batike bitina bamu support. And that is now what we call politics. Again, toga iganche nkolera onye twale korosi party what structures. There are some people bangeta utiga na nendo jinga barabu mbali umulengo oli umunyamato. Iko baru umulengo bategete ko so umulengo muya. And actually no ligereria abantu bategete the new parade, the new party, the new system. Abantu abanyebonspi. Kwaro cyo muiko yondo kotebanga umuntu tete gwakara chikura no muntu utanya ko bana na Moi utarenge na Moi utarenge na Kibaki otale ulenge no uru lakini bali kuchimagega ndo batageti asenge njonga mbama jete rules chubo hivi ndo batageti bono ndo to muntu gojo muya o chache asavise ense yetero lekane and Matiang'i uficha 70 so party ye boni gasa ito kukwanira nche according to me party re popular usikonyoranga Jubilee ba mwanchiri ba moire party that's a popular party Matiang'i na bagu click ni party area. Then utusuko tazunyo lenga no simbo jenjiri umugaga orosiro manyete na simani mu manyete ase ko molenta motevinge patinge iyo to Nyanza the proc ya Nyanza yonzi pie kubatsingo ekubati Matiang'i batirende lero na tokukwa na igana ndabwantu pisinsia mugusio minto tabwati imani ni pati kurukutie unsaliko minto no kora risachi sikaya na baho bantu mbagenzi teo lakini ndo mamaine mbulinga ki nero ne mo governor ito nere deputy party leader no tolese party yo nto kumoseria we no to kumwalikani na hura nyoro na nateba ngaki na hura nyoro goja gaiga atine natebenga na rigereiri nkubwati sindo na Matiang'i. I think yeso kukwana igo tokonyora no nye kurinde ya change embeo ya change mimi sana mheshimiwa aboso kotebanga andake no nyo muskirelo Odinga aisa kotebanga aitabanga na bago support Matiang'i. Do you think abantu baoro gongo rwa Nyanza mbamutegerera se amatukaya iga anemono ekiroro che serikali egende tukubeka emikakati kusekende tukubeka magendera mange ase lo Nyanza na boigo egatia barabanya ariko nyore mirimo imeje serikali. Do you think ngana nepachake ko against serikali kusenonye baba omonyene muskirelo Odinga na bwate chinguru chiri authority area bwate buna kuroma tukamage? I don't think umaga korosire think kritina ba authority area bona ganyo ndi ba naliko bere naliko hand over power to a young person ole bwate chinguru
uruhusu aggressive kuna Simba. Mutigire pati mutebona gandine pati Simba anaweza zunguka Kenya mzima. Mutigire pati ngeye ngesifuna chinguru matebigenda bono digiyumo ndo urali kichukura kureze pati yaitu. Alright, asante sana mwencho mulilo mwategera libono mambia gendera kutulikira ujumbe nabo igonko igorande sime cheito gabono mambia 0741 5838780 447367 ekere ligao ngerekeke ase manganaiga yibya mabono gagocha andake siase chiga ine ayin kyuroche ekere bikwenda iga nukagiretenga andake iranyarikana no bono kuigure bono yetu alegali raira ngunchokara kulio kwa na chinkwa na chibwata andake ukweba chira serikali yabere nando iranire gosororo yentegrate effect ndio sikikuno muno mugusinto bwata stoko kuna na kiauro cyo mwencho muligirali ase studio tulenere Omoske Julius Biticha mwanasiasa Muroiga kurugo machoge bono at 3 years oborai balegeti baminyokire sana. Do you think from the way you sit no yako tabanga ratings ya myaka 3 development wise omugusi katukwa chika ntito ga kisi na Nyamira tuchagire county ya kisi ibintu bya korekani uratabanga myaka 3 gasi ya korekani both national and county. Na wanta dago tamangi bindu mbira na review tatu. Especially mangana health ndoche gavana oaga chiri dispensary na ndo chiri innovative. As we are talking about nga sai ugembo nkwa gachwere ugembo level 4. Nkwa gachwere sana. Kuminyaki usana. And gesusu ya gachiru nyamache ya gachiru etauni usekoligere paranere yali gutirimboka kaiga isusu mugaria utirimboka aria koroswire aiga between Safaricom and Uhuru I think imali asali rochina alenga matobe lakini rochina very smart kali aroka na sanda nyingi nkwaroche nkwarata tade magava noko kanda korata matalia ase ali Nyambera dumping side dera salia avere people's park avere so smart unyansi ulibo komeralia asale chako very smart so na road development ingia anda kenda tebenga nda ratinga na bwate A-. Mbona sana aina magendera ai county ya Kisii county ya Kisii uko akorete buna omo advisor ugo mugavana asa matuka inki kyagereto kabera asa matuka yet boni gangote boringe county ya gendere inki kyagereto onye kerebuya inki kyagerete andake ukarwara no my take governor na bwate powers and actually into bantu bakurukunga IPA political advisor bantu mbara about 6 posts governor na bawanja korelia arrangement anytime because those powers ichirasa mabokai na bawanja 1 point rero na ndako bekisikumami na ndako irani he has those powers so nero kuliara ine serikali ya bunata yes kero kuligilia chibunge cheto chagusi bono iga twarole abajumbe bali barase serikali bakominyoka na gutyotirira andake kulya chinguru cyumurai wenso musikibira muri twaga gusi nabego twarole bali bandi bali isiko ye serikali aro bakominyoka sana batyo mugusinga no aiga tutiye kubwati serikali togenda so musikamati yange aya sokoro kwa gorocenga ukumusa chiseme kibere cy'abajumbe nirerenga magendera ko likinya gusi gatocha krakura sebunga sokorwa. I think ntagatente benga karongo chakara baka senkurwa because nchitindara ene development ya chire katesi ya Ruto apart from chinyomba chitindo chikwaga chuchia affordable housing na chindo chikwaga chualia ugembo development na ndiyo narolire I can lie kurasa serikali na asibu machoge I'm talking about machoge because njone para ya itiri ya chete katesi yo mheshimiwa Simon Nyaundi Ugali uyo literate and pale iyo yalinge 75 kilometers tindara etivet ya chitali riamo ya chete katesi yo mugaka Simon Nyaundi Ugali tindara development ndi ya chire yo mheshimiwa Alpha kurwa ase serikali yebon tindara because paka center of excellence to bwate sengra government schools in danger iko ya chete katesi yo mheshimiwa Ugali those days kero gali itale ngo muchumbe bona iga tindaro development ndio aba machoga mbaro they can call bona Biticha aye
noyo mo kurubu machoge na siasa cho machoge no chimanyete ine umujumbe umachoge boni gani gara serikali umuske Alpha Miruka umano pastor ine yani you want to saying despite the fact no kodi na serikali nabo yesige bipindi byonsi agambira boni gakali gepindi kiya kabere ine do you think magendo to ya chirebo machoge? Actually I haven't seen any development so far. Tindarora na ndini vutikita diko criticize umujumbe no manero umujumbe wanananje baka 2027 lakini tindarora nje na development you can ask abantu na wao kwa na isiko gali the only development na role ni linga njino mwana pastor bwana asifiwe ninyo kondo chi mukyo kwa kwa anje umino we anje that is the only development na role kwetiro so mwishimalo woni ganko ndale actually no team ikwambolia ngo gendere bumachoke eyunga ne mbawalingi baguchi I wish them well tikabagenda nanda bamachoke bamintekera abantu bagocha ntuko bamachoke ntiri gukurira baganie karo bagocha abaganie toko baligania babaye gintu mwalia mwoko ewe gintu mwalia mwakora mumaite slogan yeto ni linga ki etole na matiangi ine slogan gintu kali lakini slogan ni matiangi mbamanyete Mheshimiwa lero yali koba naye kwa lengo muchumbu machoke yes nkikuruche kwa lecho kororo getrakolekana so many a lot of things machoke akuligereje a lot of things ambeyemo we need antotakete industrial park nero mugaka chaketio mugaka Simon ndio gali ira livi yonke industrial park ili nanganya ndiye ku function nanga abantu mbalengeli gete there's so many people etive tingote baboni geriliamo mugaka Simon ndio gali chaketi ya bwata tumuriro ya bwata saimi karte bwata bana 200 to 150 to 200 yali kutoka mujumbe nanyi bwate sevirengeli biyai nange bwata abana ba 2000 abana abo 2000 nange community elinsali yaliamu paka ibenjo yigoroseito nanga abantu balimba benefited in one way or the other chinyomba nanga chiaga chirwali abantu bakonyora rent bakoraki na abana be community ngonyora bali skills kurugari na abantu ngonyora bali monto sokyo ni chinyeni ondo sokia avocado na abantu bandi bansalia na bamachoke baminto banyora chigazi abandi baruge abandi baba basigari abandi basomi ororo ikintu kangabonekyo so bintebyo mbiranyarikana industrial park nakotebere byonke rero natukukwana nanga functional nanga abantu mbalenga balikire kurumsali there are so many people nanga nkoros tuli na chinati chiboli twaonia chiaira na back to the community nanga asali bone natukukwana nanga nonye ebintu nanga twarosiri kurugari nanga abantu nabagocha buyi chinati kurugari bacha koniga town nanga mbako na Nairobi nanga ibintu byonse speaker tokorosiri muno mugaka bwate ebirengere byarengi so lakini esenge njore ndio bugambi bwo Mheshimiwa Alpha bole buna bole tinte tuko criticize ikonda tuko matenga na bakugamba no aikire tabo mbona sana Mheshimiwa andake amagendera bereka gutongora kose buna tukwandira buna yo abo machoge andake chinsemo chinyinge meagusi amagendera bereka gutongora ningo bone tukubikirwa mamocha from the national government county government siekero kuligiriria serikali enene nonye ye county ningogerete andake kusi orogongorwa kusi rokorokana kuira na magere county ya Nyamira ne yakisi umayete mwana mto tikangote abajumbe bale allied to the president nande maine bali gete serikali the likes of Soro Chavet na bande mondo tayo oraliye serikali tamekuru which is true umondo kurukwa bunabondo buno Osoro obenefitiri ere buno mondo matengora lilindo Osoro abatanga na alikiro mwana yo bwalimu na akorere gentokete kiro mondo aro jengo okorereki okorere chiskuru njira ali Osoro agachire I mean okulile kwa rengi skuru ni rega ya agachire kali chibesa chia yakurucha CDF chibesa kuruskuru alia uso kubara matu conspire president ya chire nikisi ama tuka mange ka tachire South Mugirango uso kulile kindike matuka achire inikisi amangi South Mugirango ne uso kulile function ichio Soro ekarago chibanga in South Mugirango echire so powerful nande bakwemba abantu ikimaene taribu ne chinde bagonchukana ne chinde batwa abantu 60 shillings baba tepigenda machoke chaje mbaje tano lita machoke baje kuchangara chikanisa yes baje chibasire kabanyo 2000 kire kanisa igo empowerment ya machoke there is nothing like empowering people kentumune kinkeyo what is behind that karukwa nanga ine campaign yoko sell matiangi from the ground yoko sikia matiangi ngaobwe because no sakotekerera haven't seen asa bajumba bagonchokana na empowerment bagotena bagotebanga ki nga tikatusupuati sibono
president ekore development iyo bagoteba una matenye sinyu kuli gikura no yugora gikiri bijirawo they will say matenye to matikuli gikura nga matenye ako campaign lero litukeli urale weekend ojo kwande weekend you know they are being scared about matiani. I want to tell them ekarba ko ni agenda na bantu ba lero squeeze abana inchi bali bantu batiti abana inchi bayigukire ebagotanguka mabali tikabakame chinga kijiyo kabaji koreki mbamba itege nto bagukora no ega bana nato tebe ngaki tikatokame engombe tunje kame kabisa bagerwa manyinga bono kunye kama tole bakira alensi tikatoki abana inchi bakame igo turarura ya empowerment empowerment na babwatiri tindara kende bakwembaho abantu. I want to be sincere. Tindara kende no think attend because in Chuma I don't belong to the government. Ya Iguralia I belong as umurengo matianyoro 100+1%. Na mdana atia ukwana igesa kukiumu kusi. This is the only opportunity to work. Uno mugusi we have to support our son of the soil. Alright, ndo cheke gabali bakuri kanta buguli simi ibere isa tobono mambia kura suli bengali byaga kwa 92 gabono mambia kunyolinga mheshimiwa Julius Biticha neto nere bono mambia studio ningambo tukuliye bangara siasa mugusi bono mambia yakurukuliye ligali yagotenga hello in case Raila declares to support Matiang'i what will UDA do to him unsale kurwa keumbu ngolinginga ni ntwenye kwandira gaule na mushimwa nabo kunye kwandira lero Raila otebirenga gusupport Matiang'i nki UDA bara kole gose yondeka otebanga efudia power inside my karakurugali ro regetale wote watching live na shukuru sana murubulio lebe yakema akando chega ga Davison agota Davison omwele kuruchi samo chirichia ibencho agunso babitije tanga na abondigire cyo murubulio mushimwe wambia mono sana kena ntro chikende kai kana matengo machege Raila okay etwani kurwa aliamo kuobe Rose ongendi no alime turasangango naye asisi mibono mambinki kwa 92 bono mambia good morning Getembe hello Getembe hello right kidogo ya chire asata gwende tibono mambia kulende napotukubuli yende gazi 0741583878 072644 7367. Good morning Getembe. Hello Getembe. Na kiomoralia bukiete kegima ningoto kusanganira bono mambia ogosangana lewe isikorugia nchora abo gichora na kiga guro chibintu byabire ndombire buya serikali yeye yapo gainete ande bano togo tena butere wani tamu kai ikona bugwate bayo wani tamu ndiko genda tamu bere wabwata no mheshimiwa ulebe studio oyu ni ndenere ni wete mna gotera magendero gote kayale no enso babu maate asate biro roje ngiro kareko kende ngeyo ground ya abantu bangainire bona abantu bonse abatanga wani tamu umuchando ninga yole umuchando bona abatiete bakangaina abana inchi ningo toko blame ningo kogosigwa bona toko gosigwa president na abantu ababaye bona bunoroje babo soro bakona bungaina abantu abuna otwange tego morali twagotebiri power belongs to people of Kenya bona wani tamu. All right, Getembe TV and the radio. Good morning. Hello. Hello, good morning. Bwakire buya. Ibukiete byatatanga kiba ntuma Simba bale. Ya Masimba bwakire na jobure isomoni ko rwa Masimba Town Center. Oh yes. Bono nali ko bori swali ngaki. Nali ko bori ngabono Matiang'i ngata gete gutenda kuri Jubiri. Nge ko era tar ko rosalie pati ya tere ne ko rora bori kikura kiagara ga bori kuri Jubiri. Ne egangarero ngana bara basubirie kero ukyo bora ibwenze gosenga kimbia mono. Alright, ngore ginga biti chango kuirene yale na bwateli chibuna sikia tali ko rosi kiama yo mugusi. Getembe good morning. Hello Getembe. Hello Getembe. Namna tena. Good morning Getembe. Hello. Alright, mwenchumuligirili okoranga chikogenda na kerona niko sanga noyo mubuye kaiga tuli na sumu skebiti cha kogenda gutulikira gutukwanira tunachiko ndo mutu mukombo ke asebono mambia turarira na sumu mheshimiwa bwana Biticha libori rindendirayiga ndo tsinga neve buya ekirara chiko yera nilyo Brian Orina agota good morning Getembe ere agota bukoro chinse muchanya renda
eritandira tubigitagabu agotebanga umu bwatani omonne sana Julius Biticha agoteba mbi umurai akogaidi abantu mbatwara obwoba na Governor Simba agotebanga Simba ako nyuma ya Fred Okengo Matiang'i 100% timanyitinga na kikero ana kiake manyete out from the deep analysis Jubilee is the party our sixth will run from, but we must as well welcome the ODM party to support our sixth. Okay, oiganika kukwana buna kwa kibeka nabo igo Enoch Mochera goteba mweshimiwa ningi kiagirire Governor Simbarati akuiregeka igetambe kutangaza gosegoteba omusima moye gozira mweshimiwa Dr. Fred Matiang'i akoteba randa gotebanga komenta mono ODM nekagerete gotacha gusi omugusi nache arorobuna amatuko anyuma ase ochengira litukeli kagerete ne liboli abwate akubulinga oroche apa gusimbanya ariko genda gucengera emyaka 20 ase omuyigora kurekane ari gusi stadium bwekyama kia ODM ni gawatabanga kurinde nonye kabwata muboli amakongo ogukwaniri ase alright ono mwanchumo lilinga ayusi kirago chega mabuli agona mange balindo chaki na mumanyi wake kocha isese bakantiyo tukwanda bono mambiga so mabuli abo bono mambia onsi nkwa turumusikeka igana tunyerere bono mambia nkiokora tumia kasidu kagali toka nijibile ensemeli yende tonyore amangana maya asige keke tugwirana tugende kunyaira nili onsi abigo sangamo asetuani jagatebe tuyobanga in the house Julius Biticha nchekuru Geoffrey Musarigo nchekuru kwa Matilda Obaigwa na yetu sikatu chiale. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeye egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitariga iko bakwigura kera lituko ochakira chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyomo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nchasa marieta ngoro kwanongaki anarwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashughulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia
Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wano photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirugo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebinde binge nkwegeri bare amangana a beauty and hairdressing aigun kwegeri bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ibota computer nebintu ebinge by'okwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asamali tankuru kwa Albert Maliba mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wechese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emechi n'echi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ongaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karkware atiro mwana Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwa leto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. A company ya Falcon Bonno nigo egokorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ekibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka kyamatuko emye muna 25 wika emye muna 30 oka bandiga nigo egoichulie buya asekemba gyonsi nabo ego ekobo buya amasakara teriko kunda na nigo teriko igwa uburuire bw'ekibando
betani guteigwa uruire terikoreta bicondo boiga company niyo bakoretere ubuyu bugusimeka ebimeri bwa Kaino Music obubumentire NPK obusiarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S ubu nigo gutumeka ubuyo chikilo 50 nebere nesano chuka aseka ubu nigo bukurenda ebimeri niriro lyao ebyamentaliga kubwa aburi tangani company ga nibwate ubuyo wa Kaino Plus Gromax ubu bwate potassium salva naboigo calcium urasiarere ebimeri byo binde byonse munabono amatunda onsi echae obori tibando chingende emesie ekawa na bimeri binde byonse ayugusimeka asiriroba ryeguse ubuyo buiga nigobore ase chikilo 10 igobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erange nasore bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. JMAP Preparatory School ni school y'umwana abuenete kwirikia na gusoma chinga cyeciga school yekerero erosire ekerero naborokia bancire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya. School ega nigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhetania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskolo ebirengo by'oburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya omwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakere simya sinamba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde mushinde. Karibu nando mwanchu mulili asembeo. Good morning. Ekera tukunya gusangamo tuagenda omuntu mokomoke kigima gaigago siba mache emambia bono. Kero byonse bire byansubo mambia kuigulenga kimuro buli okugende twani ni yagatembe mushimo Julius Biti cyane tusanganira bono mambia studio kugira kya kunyerera. Kulindinga tuchaka mona mabuli aliandake kwa buli ya mwanchu mulili ye mansemo asomogeni itoka igo mushimo na bukwanyi yura maswali ayo akire masa matiri. Enkole nginga maswali ya mabuli na buli kwa mange sana. Ya riboli ritanga ni kegima wase umweshimiwa Biticha eri alengenga inkige kogera omoske Dr. Fred Matiang'i andake agochiko bwate akagiri gochiko so imbe ya Jubilee ribaga arenge utwara ikiama kiaye. Yes. Ni swali ligi I think andake taba kusiba minto bate ba asabante karate ba nyugubia korosi party ebe popular Kenya ngima is not 1+1
And actually, I want to take this opportunity to appreciate those people who gave Matiang'i this advice ngagende for Jubilee. Abantu aba bamwadvise tibia sana. Since korosie party bono totebenge kurukunga chama cha Kiwarusi chama cha Matiang'i. Ose Matiang'i party. Iya alicho take long. Kago cha koni onye kolere publicity mpaka kaichibu atenze. Iya alicho take chinga kichintambe sana nanga ngichikole diki nchiyo. Now, na ando my date needs a lot of resources in order to preparize the party. Exactly. Yes. Now, bono umwano mindora bako nyanga tabu ati resources chisaini. But you see, number one Jubilee, ne party re-established, na hande bwate structures. Yes. And of which again to yoga toko korano kuongoli president, eli former president, amo bo party leader. Yes. Abe presidential candidate. Ese ngenjonga ebwate abantu balenge Jubilee mbaroro balenge abande bale former CSS. Abande bale former MPs bawocha imeka baroche Matiang'i okorereki onyebugoiri mne party area. Number 2, in terms of resources, a party boni kibwata chibesera to support it's actually ODM or Jubilee. Because you did take to support mbwato monto. And now ODM was saying to support. Itara te bangu to support here. Of course into bwata some MPs and the senators who want to support us. Yes. From ODM. Now since batara declare officially ngango support bali Matiang'i. The Jubilee party already batebira barabunga unabona ko chumo sendo tukajada batebanga nje am supporting no my Matiang'i. So now e party Jubilee ne bwate resources ne bwate nembo kiro monta maitenga ne liruma kwarel. So now for Matiang'i ko kana ne party ko Jubilee ige ko mondi bwangu na ndago likibwangu. Yes. Elinde na Matiang'i ne nali resources chiri bwate chinke na ntuna ba usiko turatenenera na ba Kenya bonsi na bako nyanga Matiang'i omnyo kirwango because Jubilee party tali party ya chabono. That is not a village party. Yes. It's a popular party. Yes. Na ndere nene sana ibwate baka bachumba bondi kabale bunge. Yes. Mbio mono sana ekero tukurigire omo konyu bomrai weso mukoro omoske rigati gashagwa na chaki kama kia DCP bwango iga. Lakini ekero kurigire kia mekyo woniga kia berike gutwara kia twaliririe tani. Do you think if Dr. Fred Matiang'i ochagetie party yae gusare gocha kibono iga goikiro mwakonde gokoera tukonyora bakenya bake bwatire? It will take time because umanyete ntune community yo mugusina baketole. Oria muna jagete DCP yaye iganye jagete sobo. Sobo no ibwate milimono. Egendo kyagerete gatwali milimono abantu bali barabangi. Nani na kyokorora ngere igakora campaign ya sobo uka. Wono na akora campaign ya sobo uka abantu bali bamo bakorereki banje tipatiria. Banyanchire lakini bono ugucha kwa Jubilee bone ye kubuguli yabere ambulera. Eyo kubuguli ebi amapinde ndikuri mpaka DCP na chanyo ole support yae lakini bono ene chepe option asa bajumbe balotete kwanda DCP kuruma ndikanya legion basororo. So we cannot run away from the fact that DCP tebwati bantu ni bwata bafuasi na ndo muntu kurukuligati no muntu mukongsa. Lakini ekero Matiang'i agucha ime because Matiang'i na bwate bakaba upita munya na bwate tiganti babo wa mushomba na abantu bandi bali bakona gucha ime kurugari no Uhuru Kenyatta na roro e party yeye igeko genda bwange bako penetrate bwangona ni Jubilee yetu Jubilee ni party yetu yo muikoyo no mwana itu Matiang'i moye chikura. Mbio mono sana ase risori ria ringina ndi cross omoncho omo rigireria omotegereria ria ringinga anake ninki kiagerire omo governor muri county ya Kisii Muske Police Mbarati arorekanire ko irageka gutangasa omusima moye abantu ntegeta abantu bamintu understand na ndi na rigiriro kanonye na matusi abantu bakurama abarai ntegete ntebya bakusiba mintu tinda rasimbo ko take long kuta support Matiang'i because pakke garana kwa na kai ganga na ringinya match nchinaro choko tebanga Matiang'i ni project yani unless to tegete radio Simba wo gulitimo abeto muntu tomanya ko tebanga Simba ngo support ya Matiang'i because Simba said clearly nga inche Matiang'i ni project yangu yani. Lakini kolengana no yoboli riswali akurukwenda kumochereni kate banga nga anake ni gairiregeka tara irageka. I think nearly maybe no comment na no karoche but I want to assure you kunga Simba is behind His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i na ningu support yali again to kagyo Simba. I think barekera gere no kwarenga Simba tari ku support Matiang'i nkelia karo Simba ko tebanga ki
let us work first of all with the government of the day etoe bintu tukame ng'ombe tukole ABCD. But the truth be told, simbangu support yale Matiang'i. Mugavana, mbia mwana sana. Aserinde siasa ya matusi na ibu wataka kukwanere hiyo. Na ate tukukwana siasa ya matusi. Na aligelde ti ekilibu gete omaitho no nya bana abaminto bale muinaria na barumba bwate sababu babegeto. Oh yes. Ko bwate sababu babegeto tali atoko barama. Ndutakire tubarigi tubati mbaba ya our enemies. Because tinta geti intuno mugusie torabake. Tosuko divide obukura bwito butubwato boke ikonto gusuki Matiang'i ominto. Let us try to bring our people together. Tolenta abantu baita mu buno mugusi tukwane ne sauti ye muntu tagete paka inikirulingi paka osoro. Osoro nyata wache ta wanja gocha bone ki wefu ne chemolente. Ewefu yumugusi. Inkomolentere. Ibabo inikirulingi paka tukurwana ne alpha. Wefu ngocha komolentere. Nenje ngo sabanga nyasa wanja tokogenda kuchibusi alpha kera gocha ngana Matiang'i bono pikiri kabisa tori Matiang'i udachirenze achache tokende ne nomination. Ikatoka na nomination ne karambwe ese party ya Matiang'i ikongo moko boko lakini nkomubwa ne ta agenda kwenda independent and support tokende kuchibusi lakini ngento ngo saba unaba gusi abaraya bamukuriri mu weta mu gote banga ngokora muri empowering wasini empowerment mo gukora mutikura Matiang'i tiga kumurama na intu ntubatige kubarama. Yes. Ikintu gya kabiri ndagete bya abantu baminto karwa atumirwa matanga tenena teba mangana y'umuntu gutuma naroche umuntu gitukurama umushima tonya toto. Yes. Ukumurama ile tari besana ndanyari gukwane TV gaiga asinge njaba mama na batata mbandikiriti abo atitiri konda kurama donya toto. That was wrong. Donya toto ni including injente ni nango kwana lero nsari kominto na mwakirite kura yoko bomo gumendera. So it is very unfortunate egarongorora umuntu agotenena kurama umusubati orito jorete lingana liri tuoni asabantu. But I was happy abantu mamugana dinga wakoreriki wakorere bobe abantu abayendo maitembali muinari tigango tuba impress elinde bayirane tali etokubaseri na intu abatulese timu ya Matiang'i egento ngusaba tigango tokende ntuire bitina Matiang'i usali gotacha nyarebe tacha nyarebe numbe buna bono ntekete nkwana ga kimunya berake abantu bali bakurwa ni Simba ntatiko kwa tabike man. Yes. Mbantu bali bakurwa ni Simba ase timu ya Matiang'i ekino boli Simba bagote Simba na bara beta kwa ngini njeni manyete. Bako genda bomira Matiang'i bamata you know Simba tari go support Simba kwangete Simba lo sengaki. I mean instead to kote Matiang'i nga Simba tari go support na ngatu achire tomatenga tu akurigirira bagere batano. Oh yes. Atu akurigirira baruya batano. Ba achire bago kurigirira chikura. Na bwaba tokoro mukutano na bono tomira na kale ni Nairobi ebitina tokugamba ne bya Simba bya gusi. Tikakwira ni Matiang'i achiko chaka kugamba ebitina byankaga. Ebibira bitingwanja. No, ebira bitingwanja. Egento gyakabire. Yes. Egento gyakabire nagera ngo kulirabu. Nkelinga ki kotoko genda tokote Matiang'i mintali chikura nanga tokubuli Simba ngaki Simba wachiri ngo support yoli Matiang'i. Abantu mbale ngo kotolentera. Simba nere deputy party leader. Tago toibira Papu Wino. Amalende ga support Matiang'i. Atoibire Sifuna. Achiko support Matiang'i. Atoibire Montonde. Achiko support Matiang'i. Na babande bara. Before tutaracha kote bango litoro governor ko litoro senator tuibage tutake kubangana kurwane sigi yanka. Omate bondo cha kurwane sigi yanka iko twatore ji fraction ose sana. Okay. Iko twasali chikura jangu cha Matiang'i. Bono Matiang'i yako band popular. Lakini ekero toko genda twagenda muna bono likwa roje mugavana ari ganeti Matiang'i gaiga message twasende disco. Bakonyonga no barenga abantu bonsi abantu batebetenga bakusiba achiramu. Yes, exactly. Bono no babuzuru mbali kolekana. Lakini togo changa bona singe njongo likichukura na ndenda right to Matiang'i ngangu sikira then I would be wrong. Mheshimiwa liswani lya boli gweli moiga karatogo kora kuruga iga senseme iga ngole ndisi kirwa sinchuli boli naliganyerete. Yes. What will happen if the ODM leader tukwanira kinara Raila Odinga lero iga unganyire ko UDA otebirenga ngo support ya lensamende nkikira UDA nkira makolere UDA te ababoligo UDA te ko rakende the only thing will happen ngelinga ruta kutoka ICU because umuntu asemeleti no mugaka. Yes. Okay. Tatigarenda omushimiwa. Nekiro tukwanira siasa ye kusemole mukororokana nga no murange na Matiang'i. Watebirenga anaka bantu mbale barorekane ngakimokonyora ujumbe information mwatemire gukwanira abaga bagotema ko turubani omurembe aseti mwiri eko agendete kurigeria umurai. Umate nkonyora ndenga tindi popular osatindi kwa underground umuntu nari nabono ga kimurari umuntu nganjire ngo ngote yegenda kamoiga okonyora umuntu tana kwanda no ground tamanyeti muntu ndi kwense ground
lakini singinje bona nga matiangi nguli yali chikura omunyokoswa ochaka gotebanga nga mu wagira matiangi nenchi mu ngakire none na matiangi. You see omubuli nga yakuli chikura tamanyiti ina nabona na romo ntondo musani one okuli chikura seito akoli chikura Facebook akagenda matanga ndipo machoka se ino mate saligo ali kuchike tondo no mongi no kweto ko tenno chaka gotebanga ki ngoma to mo sajo yo tu anje ni kali ngumusani one abantu bako ngana matanga mangacha ocha kokwana mangana matiangi. What do I mean? Matiangi no yoito ekaro matiangi aro yoito let us impress all our leaders nto tikikuramana tutikuramana tolenta abantu baitambo bonspi elinde to ni matiangi no munu oyomo tutike nganje bono ondake naro takete kuligo bugabana omana gote no tebanga ki ngasimba no mube igago support ruto chire UDA ngabono ninje tigambe gabana elinde simba tacho ibiranga lya gwate mbiribiri amugusi orire simba ngoro orire ngomugusi gale matiangi bono linda sikire simba tachabeki tachabe asetimu ya matiangi elina li andake tora mu bwango. That is not what we want. As leaders, let us try to embrace kiro muntu gocha. All leaders to ba maskani yabo no nyine usore kirago chitumukani ngaki usoro yanko boli bwango because the usoro is my age mate yanko boli bwango sikamatiangi nande munasimba kucho matenga ya karo kwa begire surali bube igongo kubekera bia. That is the kind of policy we want to pray. Nande chisiasa cha matanga chukuruwana. Let us respect abantu bakule. Let us give respect uchasa chi family chiri chikolera. Abana aroli abantu bakuruwana. I mean na arona chave dikintu kilia kora neke byakuruwana kibage ndiye se podium. Akumusuguma kibage ndi no mujumbe. Nanga mutatingo mushimiwa. Tikako kolege ntekiho tikakura ama president. Nonde nona nchinguru subusibwane kura. Lakini ndiko musugumo uchikuruwana. Bulino gotobo sokuno musi tuhakwenya robaka abantu batebanga basaye ntokuba abo gambi because bakoraki. Right. Mheshimiwa asante sana ndoche mabuli yaragu chamange kirende unabotambe kire no muchakaniga kono moelio tumaitenga ekemyoge kubwati mugaka onkorgo etumbili buchariga igasense muri rimwe na gose requesta buno mambia kulinde karotonyo gukura Matilda timaitinga inkura kwaniro mheshimiwa ntekyo mwetra mwali baga ligere gwako kweli. Mheshimiwa asengencho yebiro nande andake siasa yaone ya machoge inki orate umuba o monto kuro machoge ana mono machoge ya chacha ntake to kuri bageli gankwani ba machoge ba minto na bakwanilia nande matebinga I'm ready nindagete mondi ke gas siasa tokuliki ni gas tokuliki ne gas indagete mondi ke no ko mujumbo ino and I will be royal na inu nande nimbalendere ni bwino. I will be a good steward ni chibes chino because chibes chimu machoge bono close to 10 years is close to 2 billion ochi wake sabu nchiko diki nchi ya nos na wanda tekotebanga ya sawe wancha given the opportunity to serve you no mujumbo ino nimba kolere gas nande gas yekolekana lakini bono asim yake itikatebere alfa nero mujumbo ito atokolere gas nando to mwamaskani atugambire sim yake itikalete akule ekara akulire mbwatero rokuru rende chi project ne kara rende na ninje njibwate njikule chiriara chake ekyo mwali opi abagusiba minto na basabire tikatobe maga yo mwana minto Fred Matiangi na ande tumu support 100+1% na basabira maya asa tikabe na imwe. Asante sana bwana mheshimiwa Julius Biticha yakota Margaret Mose kurwa bosoti sengera murayo yumbu yago chango chara saba ntokirengaki tokumirenga mbya mona sinjenero uto ikange bakuri kagabo no mabya. Asante korengo ko wakaligwe to masana ngote mande sana ngogenda sabantu nande unabona igasa into siriti omwana wo mu Nyangero usoka bugiri chisani kale Charles Omweli muko nganjira ntome ngora yane kuchase familia elia kinyoke kebencho ose mogi na bakione bonspi na bamachoga simwabeta asinge njo kurara kwa Nyagaka Nyagaka no mwana wo Mweli na nene rolenge bwika actually Nyagaka na tuwa mo state mega igana mubwata se radio sometimes back na ndina bale gotera ko bwina ise ono kora rende na bama kweli aliko twasirira bantalia bate enko na nenge kusabani ya sawu wanjanga bo mujumbe bandi lininye buki nandi ninyerente maetere nandi neyo chiko batebinga omwana oyo nero talentire nero twikiriga so no toramo abantu bamindo babo basengera bosoti nyasaye naro ntoramo naba machoge baminto no toramo mwese Matiza mbia muna sana na nchengora yane kuchiase chinka chonsi bali basiriti aba mawo chinga kichiga korende mbia muna sana asensemo yane no gukorera kunche kro Matilda Obaigwa.
Kwa niaba ya Lucas Mugaka kuruko Muisi Mutambe, ngono kurunganere Kevin Ungere, DJ Etan na wale semeliende nege kusikima etimu ya Getembe TV and Radio Management wote waliofanikisha umurubuli mambia bono. Gendra kuba na intu asibirubuli kubuatu chubanga igekeke onkorongo chaligali se request mchekuru kwa Geoffrey Onsarigo kura kurugaiga wakirangambia mono sana. Kubuatinga kindo KGO government officer, bye bye for now, God bless.